Тыа хаастарын сайдыытын кэнники кэрдиис кэмигэр салгыы барабыт. Уонна Элгээтэҕим тыс базаларыгар 1957 сыллаахха холкуостар сүүрбэһэттэн устата үлэлээбиттэрин кэннэ Кинилэр ынах сүөһү өттүнэн уонна тиэхиньикэ өттүнэн, механизаторскай кадрдар өттүлэринэн кыаҕырбыттарын кэннэ, дьэ Элгээһи куоһа тэриллибитэ. Элгээһи куоһа бу Сэбиэскэй Союзка биллэн, эт, эти-үүтү элбэхтик оҥорон, социалистическай куоталаһыыга бастаан Ленин орденынан наҕараадаланан чиэскэ тиксибитэ. Бу түөрт бөдөксүйбүт холкуостар сирдэрэ-уоттара холбонон, барыта бары нэһилиэктэргэ үлэлээбит холкуостар сирдэрэ түмсэн эттэ холкуос отделениелара буолбуттара бу. Хааттаах көрүҥ бу. Эттэ. Уопсай территорията Бельгия диэн государство баар, ол сириттэн киэҥ диэн ааттыыллар. Онон хас даҕаны ол кыра государстволары куоппут буолуохтаах, Элгээһи хос сирэ-уота. Кини сирэ-уота былыргы биһиги Бөдөҥсүйүү иннинээҕи 41 холкуостарбыт сирдэрин-уоттарын ылан тэриллибитэ. 41 холкуостар сирдэригэр. Онтон кэлин бөдөҥсүйэн, улам-улам ахсааннара аҕыйаан, кыаҕыран кэлбиттэрэ бүтэһигэр була түөрт холкуос баар буолбута. Ол холкуостарга бу Элгээһи холкуоһа тэриллэн турар. Сөп. Сопхуоһу Халайбыт дириэктэрдэр олороллор. Сэмэн Максимович Журавлев 14 сыл үлэлээбитэ. Никандр Никифорович Павлов төрүт Элгээйи киһитэ. Бэһис киһинэн Касьян Семенович Иванов хопхуоһу тахсан Дьэ, үрэйиигэ көмөлөспүт дириэктэр манна хаартыската портрета Эмэ Максимович Журавлев бука бары билэҕит. Хопхуоһун Ленин орденнаабыта, бэйэтэ Ленин орденнаммыта. Так, оннук уонна Октябрьская революция орденнаах сөп. Сөп. Уонна Саха сиригэр Хонэбитин дьокутаатынан иккитэ ол быыбардан сылдьыбыта. Сөбүн барытын аптабыраатта кэпсии турбаппын. Иркутскай киһитэ. Онно шахтер бастаан комсомол үлэһитэ, онтон райком үлэһитэ, арсэбиэккэ киирэн эмиэ биригээдэлээбитэ. Уонна ол Иркутскайга хоп-куоһу үлэлэтэ диэбит. Ол иһин хопкуоска үлэлээбитин билэннэр манна партия райкомун промышленнай отделын сэбиэдиссэйэ буола олордоонон саҥа хопкуос тэриллэр. Элгээйигэ дьоно Сэмэн Максимович урут үлэлээбит уоппуттаабыкка тахсан үлэлээ диэн. Дьэ биир да нуучча уох иригэр нууччалыы билбэт нэһилиэнньэ ортото тахсан Сэмэн Максимович 14 сыл устата дьиҥнээх коммунист быһыытынан сыһыаннаан эппиэтинэһи ылынан үтүө убаастаахтык үлэлээн барбыта. Эмма Максимова биһиги Элгээйи нэһилиэгэ, Сунтаар улууһа, Аха сирэ вообще бүтүннүү кинини умнубаттар, кини үтүөтүн-өҥөтүн саныыллар. Никандр Никифорович Павлов Тимирязевскай академияны бүтэрэн Экономист, кэлин хаһаайыстыбанньык буолбута, холкуостарга үлэлээбитэ, атын сирдэргэ экономистаабыта даҕаны, дириэктэрдээбитэ даҕаны. Никандр Никифорович Элгээйитэ төрөөбүт Элгээйитигэр син өр сыл олорон хопхуоһу алайбыта. Онон тутууну Сэмэн Махсымов саҕалаабыт тутууларын ситэттэрбитэ. Уонна биир ити үчүгэй тутуута спортивнай хаалабыт билигин турар, үлэлии турар үчүгэйдик. Кини кэнниттэн Бөтүрүөп Александр Иннокентьевич үлэлээн кэлбитэ, төрдө Сиэйэ оҕото. Кини хас биир-биэс сыл үлэлээбитэ буолуо. Араас сэбиэдиссэйтэн инженердээн, онтон Болоохоппос дириэктэр тиийэ үүммүтэ. Елкос управление эмиэ киирэн үлэлээбитэ. Кириэстээххэ баран эмиэ үлэлээн сылдьыбыта хоппуоска. Уопсайынан бу хаһаайыстыбаннай үлэттэн билигин аны генерал-майор званиелаах туох баар тиэхиньикаттан куттал суох буолуу тойоно буола сылдьар билигин генерал-лейтенант званиеланан. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн онон туох баар тиэхиньикэни холобур хамсатар уонна хонтуруоллуур киһинэн кини буола сылдьар. Борис Хаврилович Иванов төрүт бэйэбит нэһилиэкпит киһитэ, ыччата үөрэхтэнэн, идэлэн, инженер-механик буолан, эмиэ бастаан гаражка, мастерскойга үлэлээн баран, тыаһар дириэктэр буолбута. Ол кэнниттэн Якасьян Семенович Иванов эмиэ төрүт киһибит управлениеҕа да үлэлээбитэ, тутуу пумкатыгар начальниктаабыта, үлэҕэ баай уоппуттаммыта. Хоспут тиһэх сыллары тахсан баайы тоту үллэриигэ эҥҥэ иннинэн кини халайбыта, сүрүннээбитэ диэххэ наада. Сөп. Бу үөһэ портреттар тураллар, дьэ устан бараан ылаҕын. Ол дьоруой Миитэрэ Хабырыловичтан хаалыгын, суохха оҕосту утары оҕус киһи. Кэккэлэсчи хааман. Бу Ленин орденнаах Элгээһи хос уордьаннаах үлэһиттэрэ. Бу Семен Максимович Журавлевтуун барыта биэс сопхуос дьонноро Ленин орденын наҕараадаламмыттара. Ол иһин Дмитрий Хабылыс үлэ геройа, Баһылайап диэн баттыһан оҕуруотчут Мария Егоровна бу биһиги эбит ыанньыксыт, ким Елена Степанова диэн Күндэйэ кыыһа, таҕынан биэс киһи Ленин орденнаах. Хопхуостан бу соҕотох Октябрьскай революция орденнаах Тарас Алексеевич Петров төрдө хоро киһитэ, онто кэлин олохсуйбута. Кырдьаҕас дьэ механизатор бу. Элбэх ыччаты уһуйбут киһи. Уонна мэлдьи таһаарыылаахтык социалистическай куоталаһыыга мэлдьи кыайыылаахтык үлэлээн кэлбит киһи. Дьэ бу барыта араас идэлээх хопхуос рабочайдара буолаллар. Холобур, бу шофер, үлэ кылдьынаабыт дьонноох. Бу Васильева диэн Күндэйэ, Дмитриева диэн баттыһаан, Егорова Анна Уаровна диэн эмиэ баттыһаан буоллаҕа Бу Күндэйэ Егорова Марина Сөп. Бу Иванов Дьөгүөхабыс Бэлгээйи Хорото буолла биһи Элгээйи диэн ааттыыбыт. Тоҕо диэтэххэ манна үйэтин тухары холкуос саҕаттан хопхуос эстиэрдэлэлээбит киһи үүрбэх ол иһин 26 сыл управляющайдаабыта. Татьяна Хаврилова Корнилова да үһүс бордоҥ бу ыанньыксыт үлэ кыһылынаабыт уордьантаммыта. Крыжановскай дьэ хомсомуол сааһыттан хотуулаах үлэһит Идэтинэн суоппар, оттон билигин буоллаҕынан өрөспүүбүлүкэҕэ, Арассыыйаҕа кытта да диэххэ суолталаах бу республиканскай суолу тутууга үлэлиир Айан суола диэн предприятиелаах. Ону үлэлэтэр. Лазарев Николай Андреевич Күндээйэҕэ өр сыл сэбиэттээбитэ уонна холкуос даҕаны, холкуос даҕаны Күндэйэ нэһилиэнньэтигэр улахан иитэр үлэҕэ көмөлөөх киһи олорон ааспыта. Лэкээйэбэ диэн бу Баттыһаан отделениетын овощевода, бастакы үлэһит Өлөксөй Хабырыылабыс Макаров Толоон, Төрдө Хаҥалас киһитэ. Хаҥаласка була Кутана уолаттара эрчимнээх уолаттар эрчимнээх үлэлэрин пиэрмэ диэн ыҥырыы таһаарыыны ону өйөөн Кутанаттан Толооҥҥо ыанньыксыттыы кэлбитэ. Уонна Эмэн Баһылай Сергеевтиин көҕүтүһэн үлэлээннэр, дьону көҕүтэннэр, батыһыннараннар үчүгэй үлэ түмүгүн ситиспиттэрэ. Үлэ кыһызнаабыта уордьаны ылыар дылы. Бу күн Дэйэ Макаров Федор Николаевич диэн кырдьаҕас тутуу үлэһитэ, Моҕутов Михаил Николаевич диэн эмиэ Күндэйэ. Ити дьиҥинэн бу Биэрэби Бордоҥ дьоно буоллахтар. Урукку Чакыр нэһилиэгэ Биэрэби Бордоҥ кытта биир нэһилиэк этэ. Кэлин тарахсан Күндэйэ буолан сылдьаллар. Төрөппүт дьиҥинэн биир. Уоһугап ким Трофим Григорьевич диэн бу хопкуоска дьаам бастаан үөһүнү бөлөхтөөн, группалаан бостууктааһыны ол уоппутун тарҕаппыт. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн тарҕаппыт кырдьаҕас олорор. Кини үлэ кыаллынаабата наҕараадалаах. Петров Еремей Максимович дьэ производство дьиҥнээх командира өр сылларга биригэдьиирдээбитэ. Атын халайар үлэ сылдьыбыта бу бэйэтин күндүрэтигэр. Атын Бордоҥҥо эмиэ үлэлээбит буолуохтаах. Попова Надежда Афанасьевна төрдө хоро уонна киирэн олохсуйуута биһиэхэ Элгээйигэ икки уордьаннаах үлэ кыһылдаабыта уонна бочуотунааҕы уордьаннаах бастыҥ доярка бастакы тыһыынчалаах ол аата холкуоска ынах 400 муҥутаан сэттэ үс килиэбити биэрэ турбут буоллаҕына кини холкуоска киирээт сразу тыһыынча балтараа тыһыынча киилэбити ыан киирэн барбыта. Онон кини бачыымын батыһааччылар элбээбиттэрэ. Тыһыынчалаахтар, икки тыһыынчалаахтар, үс тыһыынчалаахтар диэн хамсааһын онтон үгэс буолан алҕанан бара турбута. Эмэн Баһылайбыс Сергеев бу бэйэбит нэһилиэкпит киһитэ тириэтэ үһүс бордоҥ Ол Элгээйи нэһилиэгэр киирэр, былыр даҕаны Биэрэ Бордоҥ нэһилиэгэр киирэр этэ үс Бордоҥ. Онон биһиги ыччаппыт бэйэбит. Толооҥҥо кэлэн олохсуйан, онно биригэдьиирдээн уонна буоллаҕынан управляющайдаан, пиэрмэҕэ старшайдаан өр сыл производствоны алассыбыт киһити бастыҥ уоппут олоххо киллэрэн ынахтан элбэх үтү ыаһыҥҥа бүтүн өрөспүүбүлүкэҕэ айан устата айыҥҥы түөрт ыйга тыһыынча сүүстүү киилэ үүтү ыыбыт диэн ыҥырыы таһааран үлэлээбит инициатор олорор. Кини пиэрмэтин үрдүнэн ону аһара куһаран толорбута, тылларын толорбуттара алаас пиэрмэтин кэлэктиибэ. Михаил Матвеевич Степанов диэн Бу төрдө Куйбышев биһиэхэ Толооҥҥо кэлэн биригэдьиирдээх сылдьыбыта. Ол кэмҥэ бурдук үчүгэйдик үүммүтэ. Дьэ онно түбэһиннэрэн бу үлэ кыһалҕатынаабыт уордьантан наҕараадаламмыта. Петр Алексей Игнатьевич кини буоллаҕынан Кутана төрдө Күүкэй Кутана отделениетын бүтүннүүтүн бас билэн, кэлин нэһилиэги бүтүннүүтүн бас билэн, эбиэт председателэ буолан, уопсайынан ити эҥээргэ биир биллэр салайааччылара, киэн туттар уоллара. Федоров Дмитрий Яковлевич хоро киһитэ, хороттон төрүттээх. Кини буоллаҕынан Сунтаарынан, Бордоҥунан, Элгээйинэн барыта үйэ чиэппэрэ паркома кредитынан үлэлээбитэ. Онно үлэ кыһаллыбыта уордьанынан наҕараадаламмыт. Иван Афанасий Гаврильевич Мохороттон төрүттээх, ол гынан эмиэ олох оскуолаҕа аҕаттан Элгээни кытта сибээстээх, Элгээйи олохсуйан кырдьыбыта. Уонна икки бочуотунай уордьаннаах үлэһит холкуос арабысыкуомун кэлин профкома диэн ааттаабыттара, онно председателинэн үлэлээбитэ. Иванов Андрей Иванович бэйэтэ Түбэй Дьаархан киһитэ, манна партком секретарынан үлэлээн сылдьыбыта уонна райкомҥа киирэн үлэлээбитэ, Арсебеккэ үлэлээбитэ. Иванова Варвара Семеновна этэ бу сиэйэ, так тарбыйах ньирэй көрөөччү этэ, так онон Бочуотунааҕы уордьаннааты. Иванов Олимпий Васильевич Күндэйиттэн бастыҥ механизатордара, тракторист, Иванова Розалия Семеновна Элгээйи оскуолатын бүтэрбитэ, так Күндэйэ Уонна буоллаҕынан эрдэ университеты бүтэрэн баран производствоҕа кэлэн управляющай да буолбута, биригэдьиир да буолбута. Уһугар буоллаҕынан ССРС Верховнай Советын депутата буолбута биригэдьиирдии сылдьан. Инньэ гынан Розалия Семеновна биһи нэһилиэкпит даҕаны Күндэйэ нэһилиэгин ааттатар киһи буолар. Бу Иванов Саабай Иннокентьевич диэн Элгээйи холкуос республикаҕа биллэр племенной үлэни тэрийиитинэн уонна племенной боруода сүөһүлэри үөскэтииннэ элбэх үүттээх, элбэх эти биэрэр сүөһүнү ол боруодатын талан оннук оҕустары сүүмэрдээн көрөн-харайан холкуоска уопсайынан элбэх кылаатын киллэрбит кырдьаҕас бэтэринээрдэй үлэһит олорор этэ. Бу Константинов Илья Данилович олох төрүт хоро киһитэ. Кини Правда холкуос диэн хоро холкуоһун туругурдубут киһи аан бастаан электростанциялаан, аан бастаан миэлиссэлэри оҥостон Онтон буоллаҕына биһигини Элгээни кытта холбоһон үлэлээн араас кэмнэргэ Сэбиэскэй партия, Сэбиэскэй хаачыстыбаннай үлэҕэ уһуннук үлэлээбит кырдьаҕас кадр буолар. Михаил Михайлович Петрович биир оннук Сырыс Верховнай Советын депутата буола сылдьыбыта. Бэйэтэ Түбэй Дьаархантан төрүттээх. Элгээйигэ манна эмиэ үлэлээн сылдьыбыта холкуоска. Сөп. Павлов Григорий Трофимович Иннокентьевич бу холкуос чулуу сүөсүһүтэ, ньирэй көрөөччүтэ. Онно бу уордьан ылбыта. Уонна холкуос чулуу булчута. Сөп. Трофима Андреевна Кутана кини Бочуотунаа уордьаннаах ыанньыксыт Яковлев Петр Константинович партком секретарынан үлэлээбитэ. Оскуолаҕа эмиэ биир сыл кэриҥэ директордаах сылдьыбыта. Оттон райком үлэһитэ буолбута, онтон республикаҕа министрдэр сэбиэттэрэ баран үлэлээбитэ. Гурьев Григорий Егорович Бэйэтэ буоллаҕынан сиэриттэн төрүттээх, кини буоллаҕынан тракторист үйэтин тухары аан бастаан механизированнай звенону оттооһуҥҥа үлэлэппит киһи буолар. Уонна республикаҕа рекорду олохтообут рекордсмен тракторист буолар. Кириллин Дмитрий Хабырылович үлэҕэ албан аат үһүс степени уордьан кавалера, кини толоон киһитэ, толооҥҥо сүөһү иитиитигэр уонна ыанньыксытынан үйэтин тухары үлэлээбитэ. Бу портреттар Элгээйи холкуостан үүнэн тахсыбыт үтүөлээх үлэһиттэр тустарынан кэпсииллэр. Уйбаан Хордонович Балыгырасов холкуоска өр сыл главнай инженеринэн үлэлээбитэ уонна РСПСР үтүөлээх механизатора диэн званиелаах Арассыыйа масштабтаах киһи. Максимов Ким Степанович диэн РСПСР үтүөлээх рационализатора диэн званиелаах. Кини буоллаҕынан биһи Элгээбит сопхуоһугар чыста үөһэ турар сирин, кини аһыыр миэстэтин, туох баарын электричестволааһыҥҥа, механизацияны киллэриигэ олох ол үлэни моой тутан Уйбаан Хортуонабыстыын биир сүбэннэн-аманнан үлэлээн кэлбиттэрэ. Инньэ гынан эти-үүтү элбэтиигэ Аамай көмөлөспүт дьоннорбут кинилэр буолаллар. Куприянов Авдей Алексеевич бу хопхуоска үйэтин тухары оттон дьэ главнай зоотехниянан үлэлээбитэ. 16 сыл устата хопхуос дириэктэрин солбуйааччытынан сылдьыбыта. Уонна буоллаҕа кэлин экономистээбитэ. Экономическай отделга үлэлээбитэ Элгээйи холкуоска. Туох баар сүөһү иитиитэ, ыччат да сүөһү, племенной да сүөһү, үүткэ эккэ ананан да көрүллэр хараллар сүөһүлэр бука барыта Авдей Алексеевич салайыытынан кини Бу оттотон-мастатан үлэлэтэн хотоҥҥо бэтэринээрдэн даҕаны, атын даҕаны зоотехническэй ирдэбиллэри олоххо киллэрэн үлэлэтиигэ сүрүннээбит хопхуоска саамай кылаабынай тутаах үлэһит. Кини буолан Саха сир үтүөлээх зоотехнига. Сөп. Бу Михайлов Исидор Илларионович диэн Бэйэтэ төрдө Хаҥалас, уонна Элгээйигэ кытта олох быстыспат сибээстээх, биһиги Элгээйилэр күтүөппүт. Бастаан МТС-ка, онтон буоллаҕына холкуос тэриллэн саҕаланыытыгар манна бэтэринээринэй бырааһынан үлэлээбитэ. Саха сыр үтүөлээх бэрт бырааһын званиелаах. Щекотов Юрий Петрович Олох үрдүк үөрэх бүтэрээт, Элгээһи хопхуоска супту тиийэн кэлбитэ. Эмэн Максим Васильевич киирэн, кининнэн салаллан, буһан-хатан, зоотехник быһыытынан бэйэтин үлэтин түмүгүн көрдөрбүтэ. Иннинэн сылгы сүөһүнү иитиигэ онно идэтийэн үлэлээбит зоотехник буолар. Так, билигин кэргэнин дойдутугар баран олохсуйан олорор. Саха сир үтүөлээх зоотехнига Григорьев Иван Петрович Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Ботолоон олохтооҕо, оҕо сааһыттан холкуостан холкуоска дылы наар үчүгэйдик хотуулаахтык үлэлээбит киһи буолар. Онон итинник Занятие үүммүт киһи холкуоска буоллаҕына сүнньүнэн ыччаты, ыччат сүөһүнү бу ордук бороону, тыаҕас, тыһаҕаһы эккэ анаан иитиигэ онно идэтийэн үлэлээбитэ уонна оҕолорун ол дьыалаҕа уһуйталаабыта Уйбаан Бөтүрүөбүс. Александров Александр Афанасьевич Угут Күөл олохтооҕо, Саха Республикатын үтүөлээх сылгыһыта. Так, бу манна Александров Парфений Иванович олорор эмиэ Саха сир үтүөлээх сылгыһыта. Бу буоллаҕына Савнап Сэмэн Бөтүрүөбүс төрдө хоро Элгээйи киирэн олохсуйан үлэлээбитэ олорор даҕаны. Дьэ бу үһүөн барыта сылгы иитиитигэр үлэлээбит дьоннор Кинилэр биригэдьиирдэрэ Иванов Баһылай Дьөгүөрэбис, Бочуот знага орденнаах сылгыһыт. Бу үс киһи Саха Республикатын үтүөлээх сылгыһыттара буоланнар онус пятилеткаҕа ылыммыт былааннарын эккэ балтараа бүк кэриҥэ толорбуттара. Уонна кулун деловой тахсыытын 89 бырыһыаҥҥа тиэрдибиттэрэ. Улахан сылга 99% иитиллэн туруутун ону хааччыйбыттара. Ол иһин дьэ бүтүөлээх аатырбыттара. Сөп дьэ бу үөһээҥҥи турар маасыланнан оҥоһуллубут үйэтитиллибит портреттар тустарынан эттибит. Билигин истиэндэлэрбитигэр кырата киирэн тахсыахха. Вот. Мантан көрдүк кэллэхин. Дьэ бу манна улахан мэтээллэр көстөллөр. Бу. Сөп. Бу мэтээллэр буоллаҕынан элбэх ыччаты биэрбит оҕустарга да бэриллэр эбит. Бу бөдөҥ өттө үрүҥ, кыһыл уонна боруонса мэтээллэр диэннэр бааллар. Сөп. Уонна үүттээх ынахтарга эмиэ бэриллэр эбит бу. Улахан да мэтээл, кыра да мэтээл, үрүҥ, кыһыл уонна боруонса мэтээллэр. Инньэ гынан бу племенной үлэҕэ сыһыаннаах кыра монтаж турар. Ол кини салайааччытынан Кутанаҕа кииннээн үлэлээбитэ бу племенной үлэ сүрүннүүр пуун осеменение диэн миэмэлиир пуун онно үлэлээбитэ. Онно халайан үлэлэппит киһи Иванов Саба Иннокентьевич ветеринар идэлээх. Кэлин бырдаатыйаҕа эбии кэлбитэ Савна Нина Егоровна. Дьэ элбэх киһигэ кинилэр илиилэринэн ааспыта. Так, Элгээйи хопхуос эт үүт боппуруоһар бүтүн Хойуска Арассыйа тиийэ биллиэһинигэр бу дьоннор оттон улахан өҥөлөөхтөр. Маһаабаны Кэнтиэбис холобур бу Уйбунук диэн чисто племенной үлэннэн туһунан научнай төрүтү олохтообут ол киһи мэтээлинэн кытта наҕараадаламмыт ветеринар олорор бу. Сааба Иннокентьевич үлэтин туһунан үлэтин-хамнаһын олоҕун туһунан бу кинигэ Кэс тыл диэн кинигэ бэчээттэтэн таһааттарбыта ити турар. Сөп. Саматтан хаалыахха. Бу ити племенной үлэ туһунан эттибит. Аны племенной үлэ туһунан этэн аһардыбыт. Аны туран дьэ бу ветеринар үйэтин тухары ветеринардаабыт Батак Иннокентьевич Уйбанов личнэй коллекциятыттан бэриһиннэрэн ылбытым манна. Тоҕо диэтэххэ биһиги экологическай үлэҕэ куһаҕаннык сыһыаннаһабыт. Биһиги экологияны халлааны бэйэтин буруйдуубут. Оттон дьэ дьиҥнээх буруйдаахтар бу икки атахтаах дьоннор эмиэ буолаллар эбит. Холобур биһи халаатын аспытыттан сүөһүлэр бу араас предметтэри борубулуоха тоһоҕоһун Бу 14 сантиметрдаах оскуоманы, өрүс тааһын, бу хоппуруон пресс быатын, аныгы үйэ бөрүөпкэтин кытта сиэн уонна бу сүөһү сүөһүнү салаан бу түү мээчиктэр бу кумиахтара дылы дьэ итинник сиэннэр буорту буолаллар эбит үйэлэрэ кэбириир эбит Уонна бэтэринээр эппэрээссийэтигэр сорохторо тиксэллэр, сорохторо өлөн хаалаллар. Тоҕо диэтэххэ бу кыра предметтэр сүөһү модьу тымырынан айаннаан үрэҕэр тиийэллэр эбит. Үрэҕэ тиийдэ да бүттэҕэ ол дии. Уонна бу бөдөҥ предмети иһиэтэхтэринэ вообще эрдэ өлөллөр, эрдэ өлөрөллөр кинилэри. Бу пириэс быа буоллаҕына ууммат даҕаны, быстыбат даҕаны. Үөһэ өсөҕөһүн устун батыһан, уһун-уһуннук дьоннук эриллэн, эргийэн, сүөһүнү моруулаан өлөрөр. Онон айылҕаны харыстааҥ диэн сүөһүнү эмиэ харыстааҥ, өлөрүмэҥ диэн ол өйдөбүлү биэрэр бу. Кыра даҕаны быыстапка буоллар оннук. Бу манна Элгээйи хос Чулуу механизатордара, трактористара, уустара олороллор. Мастерскай иһэр ремонтнай үлэ бара турар. Станокка үлэлии тураллар. Кэлэктиип Эмэн Махсыгы Рублев бу бэтэрээн мытыс саҕаттан үлэлээн кэлбит трактористары кытта турар бу. Нэһилиэккэ ат спордун хайыннарыыга үлэлээбит дьоннордоохпут. Ордук бу урукку кэмҥэ Михайлов Хабырыл Хабылыс диэн бэйэтэ спортивнай дууһалаах киһи этэ. Бэйэтэ күүһүн мас тардаһарын таһынан ат спордун олус сэҥээрэр этэ, тустууну олус сэҥээрэн, мэлдьи худьуйалаһар этэ, тэрийсэр этэ, ыһыахтары Хабырыл-Хабылы салалтатынан элбэхтик биһиги тэриттэрэн онно кыттан турабыт. Уонна буоллаҕына бу ат спордугар холобур кини прямой аһаппат, сиэппэт, баайбат эрээри, ону тэрийээччи буоллаҕа. Ыһыах буолла да ат сүүрүүтэ буолар, ону тэрийээччи бастаан Хабырыл Хабыловска эбиэт председателин да быһыытынан, холкуос председателин да быһыытынан эбэтэр оройуоҥҥа эмиэ үлэлэһэ диэбитэ, дьиэм отделга. Онно оройуон халааччытына быһыытынан оннук үлэ тиксэр буолар этэ. Бу араас кэмҥэ сүүрүк аттарбыт дьэ бу тураллар. Манна Парфений Иванович Александров ат сүүрдээччи. Кини ыччаттара эмиэ ат сүүрүүтүнэн дьарыктаналлар. Тренердииллэр даҕаны, сүүрдэллэр даҕаны. Икки уола Бэһэмэн Петрович Саабынап ат сүүрдээччи киһи. Аты эмиэ баайар, сылгыһыт буолла үйэтин тухары. Ону аты наһаа билэллэр. Бу Мырыайап Прокоппай Афанасьевич наһаа дьоҕус киһи. Ону ыйааһына чэпчэки буолан ат аты сүүрдээччинэн сылдьыбыта өр сылларга. Араас боруода аттар дьэ бу кэлэн тураллар. Сөп. Бу зоотехниктар өттүлэриттэн була ат сүүрүүтүн тэрийсэллэр этэ. Уордаахап Иван Асапович ветврач уонна бу Григорий Алексеевич Давыдов, Юрий Петрович Щекотов уонна бу Авдей Алексеевич Куприянов ат сүүрдүүтүн ат сүүрүүтүгэр судьуйалааһыҥҥа мэлдьи кинилэр баар буолаллар. Онон дьэ ити биһиги дьоммут бары өттүнэн үлэ ханнык баара халаатыгар киирэн орооһон, көмөлөһөн үлэлиир буоллулар. Дьэ бу туох планшекка тохтуу түһүөххэ истиэндэ бу баһыгар. Бу Комсомол киин комитетин знамята турар. Ленинскэй комсомол киин комитетин кэнэ. Бу пааспара турар быһыылааҕым. Хаһан бэриллибитэ, туох иһин бэриллибитэ суруллубут. Бу Элгээйи холкуос ыччата комсомолецтара ордук сүөһү иитиитигэр ситиһиилэрин сорботон бэлиэтээбиттэр. Так. Элгээйи холкуос комсомольскай тэрилтэтигэр үлэлээн ааспыт комсомол секретардара олороллор бу. Так. Чаастатык хаамай уларыйар дьэ бу сэкирэтээрдэр эбит муҥутаан 2-3 сыл үлэлииллэр уонна хаҥатта хаҥа гэннэ солбуйан иһэллэр. Ол аата биир кадры иитэр быһыылара онно үлэлэтэн боруобалатан баран атын үлэҕэ ыыталлар. Иккиһинэн буоллаҕына ыччат ортотугар дьэ аптарытыаттаах, ыччаты түмэр кыахтаах дьоннор диэн холобур ол кэрдиис кэмҥэ туһанан хаалаллар. Сөп. Дьэ оннук биир туһаммыт түгэннэрэ бу Кутана отделениетын комсомольскай тэрилтэтэ бачыым көтөхпүтэ, комсомолецтар мустаннар сүбэлэспиттэр. Бу пиэрмэҕэ кырдьык даҕаны кырдьаҕас эмээхситтэр үлэлии сылдьаллар. Биир эмэ дьахтар баар, биир эмэ кыыс оҕо баар. Кинилэр буоллаҕына үүтү кыайан ыабаттар диэн, эти оҥорууга кыттыспаттар диэн. Ол сүрүн биричиинэтэ кинилэр доруобуйаларыттан, саастарыттан тутулуктаах. Онон бу дьахтарга анаммыт үлэ буолбатах. Биһиги эр дьонно тахсан кыттыһыахтаахпыт уонна дьиҥнээх бэйэбит эрчимнээх илиибитин онно уунаммыт эти үүтүн дэлэтиэхтээхпит диэн. Бүтүн оройуоҥҥа, онтон болон оройуонтан уобаласка, Саха сиригэр бүтүннүүтүгэр тарҕанан уонунан тыһыынча ыччат пиэрмэ тахсыытын уһугуннарбыт дьоннор буолараллар бу. Так, кинилэр ортолоругар бу Саппонов Егор Ильич, Спиридонов Тихон Иннокентьевич, Иванов Егор Яковлевич, Андреев Андрей Степанович, Гаврилов Николай Лазаревич, Федоров Михаил Иннокентьевич, Гурьев Афанасий Михайлович уонна бу Давыдов Василий Саввич. Дьэ бу уолаттар олох ыҥырыы таһардылар даҕаны ол сарсыныҥҥытыттан пиэрмэҕэ тахсан ыанньыксыттаабыттара. Сорохтор племенной үлэҕэ осеменатор буолбуттара, лабораан буолбуттара. Сорохтор хотоҥҥо от таһар, сүөһү аһылын таһар тракторист буолбуттара. Отон иһэр үлэлиир школьник буолбуттара, дьэ оннук үүт эрэ сиэтийэ үлэлээбиттэрэ. Онон ханнык баҕарар пиэрмэҕэ тиийдиҥ даҕаны, хопхуос территориятыгар уопсай доярка ахсаанын 68 бырыһыанар тиийэ эр дьоннор үлэлээһи дьиэбит кэмнэрэ баар этэ. Ол кэмҥэ үүт даҕаны ылыллыбыта, эт да оҥоһуллубута. Онон дьэ уолаттар ыҥырыылара саамай бэйэтин бириэмэтигэр көтөҕүллүбүтэ уонна холкуос Ленин орденын ылыытыгар улаханнык абдаллаабыта. Сөп. Дьэ холкуос делегацията бу Звездный городокка космонавтары кытта баран көрсөн ол бириэмийэ быһыытынан баран күүлэйдээн көрөн-истэн кэлэллэр этэ. Манна биир бачыым кыттааччылар олороллор. Сиэт оскуолата бу хопхуос рабочайдарын оҕолоро буоллахтара ити. Онон кыра хаастарыттан тыа хаһаайыстыбатын үлэтин билэн үөскээбит оҕолор орто оскуоланы онус кылааһын бүтэрээт, биһиги кылааһынан тутуспутунан пиэрмэҕэ үлэлии, тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии тахсабыт диэн Хопхуоһу кытта дуогабардаһан бараммыт икки сыл үлэлээн баран үрдүк үөрэххэ барабыт диэн ыҥырыы таһаарбыттара. Ол оройуонунан өйөммүтэ, комсомол райком пленума эҥин буолбута, даже комсомол обкомун пленума эмиэ буолбута ити боппуруоска. Инньэ гынан ыччат дьон оскуоланы бүтэрэн баран иккилии сыл производство тахсан үлэлиэ үлэлииллэрин курдук дьоннук тэрээһин үлэ саҕаламмыта. Ол биллэн турар биһиги республикабыт экономикатын сайдыытыгар улахан төһүүннэн буолбута. Бу оҕолор буоллаан бука бары үөрэхтэммиттэрэ, баран үөрэммиттэрэ. Биир эмэ отто аналлаах үөрэхтээх эбээ үксүлэрэ барыларын да кэриэтэ үрдүк үөрэхтэммиттэрэ. Дьэ бу холкуос ыччаттарын олоҕун көрдөрөр истиэндэ отурабыт холкуос комсомольскай тэрилтэтэ. Бу биир бастыҥ кыыстара Афанасьева Надежда Александровна ыанньыксыттыы сылдьан Саха АССР Верховнай Советын депутата буола сылдьыбыта. Уонна манна комсомол обком чилиэннэрэ элбэхтэр, наставниктар эмиэ бааллар. Ол эмиэ ааһа баран барытын кэпсии турбаппыт. Хопхуос партийнай тэрилтэлээтэ улахан. Ол партийнай тэрилтэтигэр тэрилтэ этиһэ кырдаарданы үлэлээбит дьонтон этэн аһарбыппыт. Олох бэтэрээн коммунистар буола олороллор бу. Бу партийнай тэрилтэ иһинэн үлэлээн политкуруһуоктар мэлдьи үлэлиир этилэр, онно пропагандистаабыт дьоннор олороллор бу бары бу тулатыгар. Сөп. Бу. Уонна Элгээйи холкуос партийнай тэрилтэтэ. Ол ахсаан ыла өттүнэн ылан этэр буоллахха, 299 киһиэхэ тиийдибит. Бу кыра отто масштабтаах оройуон партиятын тэрилтэтин таһымыгар тиийэ сылдьыбыта. Коммунистарын ахсаанынан, оттон комсомолецтарын ахсаанынан 500 чаа чугаһаа сылдьыбыта. Онон комсомол райкома бырааба бырааптаах комсомольскай тэрилтэ холкуоска үлэлээбитэ. Бу Элгээйи отделениетын киин отделениета управляющай Иванов Дьөгүөр Хабырлович олорор бу наҕараадаларын дэлбиилинэн баран сөп уонна кини бу үлэлии сырыттаҕынан бу быыбаллары ылыллыбыттара. Сэбиэскэй Союзка биир төгүл бастаан маннык утары Сэбиэскэй Союзка Социалистическай куоталаһыы бастаан сысырыс тан харчы эбии бириэмийэ ылан туран быыбар ылбыта. Түөрт төгүл Арассыйаттан, РСПС-тан быыбар ылаттаан турар эмиэ харчы эбиилик бириэмийэлээх. Ону бастаабыт рабочайдары эҥин биэртэлииллэр этэ. Онон дьэ ол үлэтин түмүгэр Дьөгүөр Хабыллабыс ити икки үлэ кыһыллынаабыта уордьаҥҥа тиксибит киһи олорор. Бу Егор Гаврильевич Ивановка анаан сүүрбэһис үйэ чулуу үлэһитэ диэн Сунтаар улууһун сүүрбэһис үйэ чулуу үлэһитэ диэн анааммыт биһи бүүс оҥотторбуппут Нам улууһугар икки үлэ кылынаатыгар дьонноох, дьиҥнээх рабочайдары тэрийэн үлэлэппит производство хамандыыра диэн ааттыыбыт отто звено салайааччы. Онно бу аналлаах бүүс оҥоһуллубута. Иккис бүүс үс уордьаннаах нэһилиэк Киэн туттар кыыһа Мария Егоровна Спиридонова аналлаах кини сүүрбэһис үйэ чулуу үлэһитэ диэн аат иҥпитэ. Ленин орденнаах, Үлэ кыһылынаабыта орденнаах уонна норуоттар доҕордоһуулара диэн орденнаах, үс орденнаах. Аҥаардас ити 14 сааһыттан хара үлэттэн туораан быстыар дылы, олоҕун түмүктүөр дылы Сүөһүгэ үлэлээн, пиэрмэҕэ 500 сүүсчэ сүөһү киирэн көрүллэр, хараллар бородууксуйатын биэрэр сирдэригэр онно старшай ыанньыксытынан үлэлээбитэ өр баҕайы. Сөп. Дьиҥинэн социалистическай үлэ геройа буолуохтаах этэ, ону буоллаҕына Маарыйа Егоровна атын суолу тутуспута, аҥардас үүтү олорбоппун диэн Мин кадрдары иитиигэ көмөлөһөбүн. Онон онус кылааһы бүтэриэх бүтэрэн баран производствоҕа тахсыахтаах оҕолоругар көмөлөһөр сыалтан туҥуй бургунастары диэн ол аатыттан иккилээх тыһаҕас төрүүр. Ол иккилээх тыһаҕас дьиҥнээх ынах буолуор дылы сисэ аһырдар, үүттүтэр уонна хаҥа үлэлии тахсыбыт оҕоҕо туттаран кэбиһэр. Ол аата бу ыанньыксыттар кадрдарын бэлэмнээһиҥҥэ кини практическай үлэтинэн көмөлөспүтэ. Бу Дмитрий Хавлович Андреев улууска оҕотох социальскай үлэ геройа тыа хаһаайыстыбатыгар Элгээһи хоско эмиэ туохха герой буолбутай диир буоллахха сүнньүнэн кини урут эргиэн үлэтигэр үлэлэһэ сылдьыбыта, эбиэттэн да сылдьыбыта холкуоска председателлээн да сылдьыбыта. Онтон кэлин холкуос буолбутун кэннэ сүөһү иитиитигэр барбыта. Сүөһүнү буоллаҕынан урукку сахалар үгэстэринэн дьаһайын үчүгэйдик аһата түһэн бэриллиэхтээх, хайын үчүгэйдик мэччитиллиэхтээх, уотуллуохтаах диэн өйдөбүл баар этэ. Онно олохсуйа сылдьыбыта. Ону буоллаҕына Дмитрий Хаврилович бэйэтин олоҕун, үлэтин уоппутун Толкуйдаан көрөн баран, сүөһүнү кыһын уотуллуохтаах диэн төттөрү. Тоҕус ый устата хотоҥҥо хам баайан туруллуохтаах, кинини киниттэн эти үүннэрэн, хаччы гынан халытан киллэрэн холкуос экономикатын бөҕөргөтүллүөхтээх диэн өйүн-санааны иҥэрбитэ рабочайдарга. Онон улахан хотоннору туттаран, биригээдэ тэринэн, оннук кыһыннары иитин ситиспитэ уонна кырата 700-800 киилэ эти күннэтэ ылар этэ ити. Онон иитэн таһаарбыт сүөһүтэ государство хаайын өттүгэр мэччитиллэн баран, күһүнүгэр государство туттарыллар үрдүк ойуулааҕынан. Дьэ онно үлэ геройа буолбута. Уонна ити инициативата кини бачыыма республика үрдүнэн биһирэммитэ. Уонна хас улуус ахсын, оройуон ахсын өйөнөн тарҕаммыта. Бу биһиги Элгээбит сопхуоһа 14 сыл устата дириэктэрдээбит бастакы дириэктэрбит олоро Семен Максимович Журавлев, бэйэтэ Иркутскай киһитэ, шахтер, оттон партийнай, сэбиэскэй үлэһит буолар, кэлин геолог идэтин ылар, онтон алмааһы көрдүү кэлэр. Бу биһиги алмааспытын арыйсыбыта. Дьиҥнээх арыйсааччылартан биирдэстэрэ буолуохтаата. Ону буолан дьэ дьыаланы буккуйаннар кинини дьэ арыйсааччылар ахсааннарынан быһыытынан улаханнык аакка-уолга бочуокка тиксэрбэтэхтэрэ. Ол буккуйуу түмүгэ этэ. Дьиҥнээх кини партията экспедициятын партията булбут дьыалата этэ. Так, онон Сэмэн Максимович биһиэхэ 14 сыл үлэлиирин тухары биһи аҥаардас эти үүтэр иһин кини ону тэрийээччи охсуһууну тэрийээччи булбатах. Чисто биһи хопхоспут иһигэр хабыллар нэһилиэктэр социальнай олохторун тупсарыыга онно хайысхалаах үлэни элбэхтик ыыппыта, социальнай-культурнай тутуулары ыыппыта, нэһилиэк аайы саҥа оскуолалары, саҥа балыыһалары уонна культура дьиэлэрин туттаттаабыта. Ону таһынан бэйэтин хаһаайыстыбатын тутуута диэн элбэх буолан, балтараа сүүсчэ кэриҥэ бөдөҥ тутуулары туттарбыта бу 14 сыл устатыгар. Онон наһаа кинини убаастыыбыт, ытыктыыбыт уонна умнубаппыт. 90 сааһын туолуутугар манна сүнньүнэн киниэхэ аналлаах улахан монумент тутуллан турар. Ол кини кэмигэр үлэлээбит холкуос бэтэрээн үлэһиттэрин испиэгэ үс сүүстэн тахха киһиэхэ плитаҕа кутуллан, уһуллан тураллар. Ол барыта Эмэн Максимовичка эмиэ кэриэстэбил быһыытынан, үйэтитии быһыытынан ол эмиэ ананар. Сөп. Бу Семен Максимовичка кыра фото истиэндэ турар. 10 сыллаах уолдьаны ылыар дылы көрдөрүүтэ бу турар. 10 сылга холкуос саҕана көрдөрүү дьэ бу кыралар. Олор ынах оттотуна 721 киилэбити холкуостарга ылбыттар эбит. Онтон бу холкуос уордьан ыларыгар Ити ылыы үөһэ ынах сүөһү ахсаанын элбэтии, сылгы ахсаанын элбэтии сүнньүнэн иккиттэн ордук төгүл үрдээбитин иһин дьэ уордьан ылар чиэскэ тиксибитэ. Саха Сибирхонэбитин депутата президиумун председателэ Анастасия Яковлевна Овчинникова 10 сыла туолуутугар кэлэн холкуос знаметар уордьан иилэ турар. Ону бу холкуос дириэктэрэ Журавлев, социалистическай геройа Андреев знамяны тутан тураллар бу. Бэһэмэ Максимов дьэ дьиэтэ оҕо гына көстөр манна хонтуоратары үлэлии олорор Эмэ Максимович вообще үлэһит киһитэ эрдэ туран эбэһээннэ аҕыс чааска планеркатын күн ахсын ыытааччы уонна аҕыс чаас иннинэ сэлиэнньэтин бүтүн чугастааҕы ити пиэрмэни барытын тутуу барар, үлэ барар сирдэрин барытын кэрийэн кэлбит буолар. уонна тыа управляющайдарын кытта быһа сибээһи тутан туох үлэ-хамнас барбытын информацияны хомуйан баран испэсэлиистэрин мунньар этэ. Бу испэсэлиистэр олороллор, техниктар, агрономнар, туох баар идэлээх үлэһиттэрин мунньан планерка оҥорон баран уҥа-хаҥас ыыталыыр. Оннук стиллээх үлэһит этэ. Аҥардас төлөпүөнү тутан баран олорбот. Эбэтэр наар массыынаҕа олорон кэрийэ сылдьыбат киһи сөп буоларынан сылдьар, наада диэбит сиригэр тиийэр, үлэ мэлтээри гыммыт сиригэр тиийэр, оннук үлэһит киһи этэ. Бу Дмитрий Хабырыловичка аналлаах стенда турар Андреевка бу дьиэтигэр уһуллубут хаартыската бу үлэлиир хотонугар, үлэлиир биригээдэтигэр оскуола оҕолорун кытта көрсүһүүтэ. Бу ынньалаҕар араадьыстар хаһыатаҕар уоппутун тарҕатан республика оройуон хаһыаттара суруйар этэ уонна Холкуос кылаабынай испэсэлиистэрэ главнай инженердэр олороллор буо. Тархаев Петр Аширович диэн, Иэбэлэп Ньукулай Степанович диэн, Балыгырасов Иван Хортонович диэн, Егорев Ким Платонович диэн, уонна бу Павлов Валерий Иванович диэн эдэр кэнники көлүөнэ инженер буолан. Инженердэринэн Ким Степанович олорбута. Ити механизация өттүгэр эппиэттиир этэ кини. Кини үөрэҕэ буолла сэттэ кылаас үөрэхтээх. Ол гынан баран барыта төбөтүттэн таһааран бэйэтэ ассенизаторскай талааннаах буолан үрдүк үөрэхтээх инженердэттэн туох да итэҕэһэ суохтук толкуйдаан тобулан бары хотоннору монтажтаан автопоилканы киллэрэн электричествоны сиэтэ сылдьан ыарахан үлэни чэпчэтэн ону тэрийбит киһи буолар бу. Онон кинини биһиги эмиэ сүрдээх сыаналыыр киһибит. Бу эдэр уолаттар кэлэн инженердээбиттэр онтон. Главный ветбыраастар олороллор бу. Исидор Илларионович олорор. Курбатов Григорий Серафимович диэн бу нуучча сириттэн кэлэн үлэлээбит. Уордааҕы Иван Асапович ветбыраас өр сылларга олох бу сүөһү биир татарбыйа өлбөтүн, биир да ынаҕа дэҥнэммэтин диэн ол боппуруос тула мэлдьи үлэлээбит киһи үөһэ аһылыгын кытта бэлэмнээҥҥэ быһаччы кыттан үлэлээбит киһи. Сөп. Иванов Григорий Адамович эмиэ үлэлээччи главнай ветбырааһынан. Уонна бу Соппуруонап Василий Николаевич быстах кэмҥэ эмиэ үлэлээн сылдьыбыта. Элгээйи хос бэйэтэ хаһыаттаах этэ быһытар сопхуос суола диэн ааттаах. Онон бу миэстэтигэр Элгээйи типографиялаах этэ. Ону булан партком секретардара бу Анисимов Илья Николаевич эбэтэр буоллаҕына хаһыат эрэдээктэрэ бу ким Макаров Трофим Иванович кинилэр эрэдээктэрдээх таһаарар этилэр. Онон омурҕан да аайы күн ахсын кэтэһиилээх ыалдьыт буолуо Бэчээттээччилэр, наборщиктар олороллор. Попов Өндүрэй, Степанович уонна Андреева Мария диэн. Так. Хопкуос бэйэтэ ата дьэ кэпсэтэн мэлдьи туттар сөмөлүөттээх этэ. Ол сөмөлүөтүнэн буоллаҕынан кэлии-барыы уонна буоллаҕынан бу Мииринэйи кытта сибээскэ ити үүтү таһыыга кытта туһаналлар этэ. Олохтоох нэһилиэнньэни кытта таһар этэ. Ол таһынан катердаах даҕаны уонна соһор, өрүскэ соһуллар техникалаах этэ эмиэ. Бу Маарыйа Дьөгүөрэбинэ туһунан кэпсиир фото истиэндэ турар. Уолдьанын ылбыт кэмэ бу. Ленин уолдьаннаах. Кини Гаганова Василий Валентина Ивановна Гаганова Василий көтөҕө хаалылаах участоктан үчүгэйдик үлэлии турар участоктан онтон хаалларан туран Хаалыылаах учаастакка баран үлэлиэххэ ыҥырыы таһаарбыта Валентина Ивановна Гаганова. Ол Басима биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ киирбитэ. Инньэ гынан манна бастыҥ үлэлээх халайар пиэрмэтин хаалларан, онно үлэлиир ыанньыксыттарын илдьэ Толооҥҥо Сэргэлээх пиэрмэтигэр өрө тарда тахсан, икки сыл буолан баран пиэрмэни оройуоҥҥа бастыҥнар кэккэлэри таһааран баран дьэ биирдэ төннүбүттэрэ. Оннук үлэ-хамнас тэриллэр этэ хоппуоска. Маарыйа Дьөгүөрүнэ ону инициатор этэн Сөп кини буоллаан дьэ бу личнэй көрдөрүүлэрэ быһыталлар, тураллар. Уонна бу үлэлии-хамсыы сылдьар хаартыскалары бааллар. Элгээҕэ отделениетыгар үлэлээбит управляющайдар үлэһиттэр олороллор, специалистар. Так. Техника үлэһиттэр олороллор бу хос. Бу буоллаҕынан автогараж, автопарк үлэһиттэрэ, шофердара олороллор. Кырдьаҕаттан эдэригэр тиийэ Ыраах ириэстэргэ сылдьар, улахан массыыналарга сылдьар дьон төһүнньүнэн бу оройуоҥҥа чөмпүйүөннээбит суоппардар олороллор бу. Уонна буоллаҕына хопхуос каадырга отделын начальниктара, булхаахтырдара, бэтэринээрдэрэ олороллор. Хопкуос бастакы тэриллэр кэмигэр отделениеларга бастакы управляющайдар ылаллар. Афанасий Николаевич Попов диэн, Тимофей Григорьевич Назаров, Василий Ефремович Мартынов, Илья Данилович Константинов уонна уоллаан бу Сергей Егорович Генерев, Михаил Петрович Мөтүрүөп. Дьэ бу бастаан холкуос тэриллэригэр холкуос дириэктэрэ Сэмэн Максимович Журавлевка аан бастакы көмөлөһөөччүлэр кинилэр этилэр. Онтон отделениелары управляющай эдэрсийбиттэрэ, эдэр кадрдарын холбуллан дьэ бу баран испитэ. Олох чахчы үлэҕэ бэрэбиэркэлэммит уонна норуоту түмэр талааннаах дьоннор итини ыытан үлэлэтэр этилэр. Бу Элгээһи хос булчуттара бытыга тахсан иһэллэр, бу булчуттар атынан таһаҕастарын тиэнэн. Бу билигин тоҕуһан түөс сааһыгар сылдьар хоппо саҕана сүрдээх байанайдаах булчут, эсэһит, тайахсыт, атын күндү түүлээх бултааччы Тимофеев Аппанаһы Дьөгүөрүс олорор. Бу буоллаҕына Тириэтэ Бордоҥтон эмиэ бастыҥ булчут Иванов Иванов Трофим Васильевич диэн бу Эмэҥкэ Павлов Эмэн эн убайыҥ олорор. Дьэ бу ааттаах булчут Иванов ким диэн Иванов Григорий Яковлевич диэн Булчутунан аатыра сылдьыбыта ол киһи. Уопсайынан бу Элгээйи хос бултка бастыҥ үлэһиттэрэ, сылгыһыттара бастыҥ сылгыһыттара. Биһиги манна вообще хаартысканы киллэрэрбитигэр төһө өр үлэлээбиттэринэн уонна хоппуоска төһө элбэх туһаны биэрбиттэринэн көрөн обычно киллэрээччибит. Матырыйаал баар буоллаҕына, уох буолан даже киирбэккэ көтөн да хаалыан сөп. Онон матырыйаалтан тутулуктаах. Ата эдэрдэри эҥиннэри олох барытын хомуйан оҥоро сатаабаппыт. Тоҕо диэтэххэ кинилэр эдэрдэр көлүөнэлэрэ кэлин кэлээччи. Бастаан сааһырбыт дьоннортон онтон саҕалааччыбыт. Дьэ ол курдук бу манна эмиэ оннук көстөр. Бу хопхуос хаһаайыстыбаны саҕан олбуйааччы дириэктэрдэрэ бу хопхуоска өр сыл биригэдьиирдээбит биригэдьиирдэр олороллор бу. Ол олор истэрэ бу Герасим Бүөтүн Бэркүрүс хороҕо Ньукура Баһылай Архипович диэн кутанаҕа наһаа өр үлэлээбитэ. Моҕокутат Михаил Николаевич Күндэйэҕэ үрдээҕэр Акымов Константин Тимофеевич Күүкэйгэ үйэтин тухары биригэдьиирдээбит киһи. Герасим Михаил Степанович диэн бу Сиэйэҕэ өр биригэдьиирдээбитэ. Михаил Матвеевич Толооҥҥо уонна Хороҕо биригэдьиирдээбитэ. Наара Түмэппий былыр-былыргыттан Күндэйэттэн саҕалаан үһүс Бордоҥҥо Элгээйигэ тиийэ биригэдьиирдээбитэ. Михаил Семенович дьэ бу бэйэтин төрөөбүт нэһилиэгэр биригэдьиирдээбитэ уонна өр сылларга председатель нэһилиэк председателэ буолбута. Эмэн Баһылай Сергеев Толооҥҥо кэмҥэ биригэдьиирдээбитэ, пиэрмэ старшинынан дьүүлэлиир этэ. Бу Бөтүрүөп Ыстаппаан Көстөкүнэбис диэн Сиэйэҕэ Михайлов Ыстаппаан Григорьевич диэн буолара, Бөтүрүөп Ыстаппаана буолара. Кини бу барыта дьэ хопхуос кырдьаҕас туохтара, биригэдьиирдэрэ Биригэдьииртэн үлэ тутулуктаах. Биригэдьиир үчүгэйдик тэрийэр, аттаран дьону үлэлэтэр буоллаҕына, ол миэстэҕэ көҥдөй тахсыбат, үлэ ырыптаммат. Онон үлэ төрдө биригэдьиирдэргэ Бу Бүтэһик отдел салаабытыгар киирдибит. Нэһилиэк генофондата диэн. Ити бэйэбит быыдымкабыт итинник бөдөҥ соҕустук дьиҥинэн ылан кыайан сырдатылларын билбэт билэр эрээбит, кыайан сырдатыллар кыахпыт суоҕун билэр эрээрибит, дьаһалаатыбыт. Тоҕо диэтэххэ, Хас биирдии киһи генофондатыттан нэһилиэк гена тутуллуктаах. Биһи төһө үчүгэй чөл киһилээхпит даҕаны, нэһилиэнньэлээхпит даҕаны хоччоннон нэһилиэк чөл олохтоох буолар. Дьэ ону ити биһиги пропагандалаарыбыт, ону боруобалаан көрдөбүт, көрөбүт. Бу бастаан бу спортивнай үлэттэн саҕалаабыппыт, ону уҥурарабыт да. Тоҕо? Тыгар килэбэчийэр буолбатах. Аа, үчүгэй буолла үчүгэй. Дьэ бу олор бу спортсмен ыччаттар хайыһардьыт да баар үөрэнээччилэр бу хаайын лааҕырдан аһытан оттуу оттуулар киэһэ өттүгэр хастар да өттүгэр дьарыктаналар спордунан Анатолий Иванович Апанасьев ол инициативатынан маннык тэриллибитэ. Билигин ити Сунтаар өттүгэр эмиэ тэрийэр, кикбоксердарга эмиэ тэрийэн үлэлэппитэ. Онон ити энтузиаст дьоннор наадалар маннык дьыалаҕа. Араас күрэхтэһиилэр бу бара тураллар. Дьон ол биһиги барытын эппэппин. Бу байыаннай дьыалаҕа Михаил Павел Павлович диэн идэтинэн история учуутала, кадровай аппыһыар, капитан, так уонна военрук, кини Россия норуотун үөрэҕин туйгуна, байыаннай дьыаланы орто оскуола үчүгэйдик биэрэн, ити оҕолору антах улууспалыы баралларыгар бэлэмниир киһин киһибит этэ. Дьэ бу Аҕа көлүөнэ күүстээхтэр, дьэ былыргы дьоннор ол аата. Мохоруонап Киргиэлэй Киргиэлэйэбис, Ахаров Георгий Сергеевич, Ахаров Хабырыыл Сергеевич, Михайлов Хабырыыл Хабырылаевич, Ньукулаев Андрей Варламович, Павлов Киприан Хаппырунович, Ноговицын Антон Егорович. Петр Прокопий Яковлевич, Яков Илья Иванович манна Павлов Петр Самсонович киириэхтээх. Дьэ инньэ гынан ити утууһу бу биир көлүөнэни атын көлүөнэ кэлэн солбуйан кэлбитин туоһулуур. Манна ол хаартыскаларын биһиги кыайан булбаппыт. Эрдэ олохтон туораабыт дьоннор бааллар. Аймахтара ордубатах. Дьэ уонна холобур Элгээйи холкуостан түмүллэн бу оройуон сүүмэрдэбил хамаандата өрөспүүбүлүкэҕэ бараары кытта тураллар манна кыттан тураллар. Күүстээх Онтуоска бу турар иккис киһиннэн бу. Күүстээх Онтуоска. Онно баран Румянцев Баһылай Хабырылабыс илиитигэр киирэр. Кини албастары үөрэтэн бу көҥүл тустууга ыарахан ыйааһыҥҥа киһи уоҕун иһин онно туһаныахпыт диэн боруобалаан көрө сылдьыбыттара. Күүһүнэн буоллаҕынан Румянцевы уйуолар остуолларын аттыгар тиийэ быраҕаттыыр эбит. Оттон албаһынан буоллаҕынан Баһылай Хабырылабыс эргичис гынан лаппаакытыгар олордон ытыаран иһэр эбит. Онтуосканы. Онтон буола үөрэ сатаан баран хапсыйан кэбиспит. Хаһан даҕаны дьэ бу нымса буолуо суох, хаһан даҕаны сиһинэн түһүү диэни түһүүттэн туоруо суох, куотан кыайан куотуо суох, дьэ уопсайынан туоҕа суох диэн. Спортивнай өттүнэн эрдэ сахалыы хапсаҕайынан наар баран хаалбыт дии. Онон сахалыы тустууга дьүөрэлээх киһи нууччалыы тустууга киирэн буккуһар кыаҕа суох диэн оннук суохтаабытыгар Онтуоска күлэ-күлэ кэлэн хаалбыта. Мин онтон хомойбот, бэйэтин билинэр буолла. Күүс баар, албас суох. Дьэ бу араас түгэннэргэ тустаах дьоннор дьоннор көстөллөр. Бу эдэркээн баай уолаттар көстөллөр. Биһи вообще нэһилиэкпитигэр 34 успуорт маастардаахпыт уонна маастарга кандидаттардаахпыт. Ол иһэр дьэ бу Хабырыл Хабылович сиэннэрэ, бу Михайлов сиэннэрэ, кини маастардаһааччы диэбиппит урут. Ол сиэннэрэ бу олороллор үһүөн маастарга кандидаттар. Бүтүн хойуска тиийэ тустубуттара. Уонна сорохтор ситэри дьарыктамматахтара. Так уонна хопхуоска тиэхиньикэҕэ хуоппардыыр иһин буоланнар күөн кыттыбатахха күөн тахсыбатахтара. Систиэмэлээх чиллии суох буолан, ол да буоллар успуорт маастардара буолан нэһилиэктэрин оройуоннарын чиэһинэн элбэхтик көмүскээбиттэрэ кинилэр. Дьэ бу Ол былансыакка дьэ биһиги ото төрүт уолаттарбыт оскуолаҕа сылдьан эрчиллэн хойууска тиийэ биллибит дьоннорбут бу Ходой Петр Попов Бөтүрүс диэн ааттыыр уолбут. Оттон Арассыыйа тустууктарын халыннарбыт киһи буоллаҕа дии хойуусканы. Уонна дьэ бу бэйэтэ көтөр кынаттаах курдук даже киирэрдиин дьиктитик, имигэстик, эрчимнээхтик киирэн тустан оннук кыайан тахсар этэ диэн этэллэр. Дьэ уонна бу араас кэмҥэ күрэхтэспит дьоннорбут олорор биир кырдьаҕас ветеран ыспартысмеммыт бу Игнатий Васильевич Петрович 70 сааһын ааста кини. Ол гынан баран сүүрүннэн билиҥҥиэхэ дылы олу быйыл баран эмиэ күрэхтэһэн кэллэ Москубаҕа. Ол марафоҥҥа уонна бэйэтин хаастыылаахтарыгар төрдүс миэстэ буолан кэлбитэ. Үллэрэ аһыл буоллаҕынан Арассыыйа спордун маастарын нуорматын толорон кэлбитэ. Онон сэттэн сааска дылы холобур спордунан утумнаахтык дьарыктаннахха, сүүрүктэр, сүүрүксүттэр хайа баҕарар кырдьыктары дылы сүүрэ сылдьыахтарын сөп бөбүн такаастаабыта Исидор Петрович. Так. Бу бөрүнүн Максим Семенович холкуоска кэлэн суоппардаабыта, өр олорбута биһиэхэ. Спорт маастара кандидат. Суон Степан Александрович элбэх спорт маастардарын иитэн таһаарбыт киһи. Элгээйи биэһэн 9 сыллаахха кэлэн олохсуйбута. Уонна онтон кэнники сылларга Элгээйи өттүгэр спорду баһылаан-көһүлээн тэрийбитэ. Бары өттүнэн дэгиттэр сайдыылаах, уонтан тахха көрүҥнэргэ разрядтаах спортсмен. Ол иһин бэйэтэ Аха хапсаҕайыгар Аха АССР спордун маастара. Эппитим курдук первый разряда уонча чугаһыыр. Онон вообще устуоллугар киһиэхэттэн бириэмэ көстөөччүтэ суох. Ону чопчу биир көрүҥү, иккис көрүҥү ылан дьарыктанар бириэмэтэ суох буолааччы. Ол түмүгэр баҕар хас да көрүҥҥэ маастарда буолбатах буолуо. Валерий Помишуаров хапсаҕайдьыт, көҥүл тустуук, уонна спортивнай оскуолаҕа оҕолору, ыччаттары иитиспитэ. Волейболист уонна үчүгэй. Сөп. Ньукулаев Ньукулай Иванович элбэх маастардары ииппитэ. Элбэх кандидаттары, күүстээх перевер разрядтаахтары, тустуук, саха сир үтүөлээх тренерэ, ССРС физкультура уонна спорка туйгуна званиелардаах. Афанасьев Анатолий Иванович бу дьэ көҥүл тустууга үчүгэйдик тустан испитэ, оҕолорго чөмпүйүөн да Сэбиэскэй Союзка. Так, оттон буоллаҕына кини боксаҕа көһөн хаалбыта. Эмиэ да уруһуйдуон, эмиэ да ыллан, эмиэ да музыкалан барыта талааннаах, дэгиттэ талааннаах киһи дьэ успуорт өттүнэн халыйан билигин киик боксиҥҥа оҕолору бэлэмнээн аан дойду чемпионнара гынаттаата кыргыттары. Ити Саха сиригэр улахан туоҕу киллэрдэ, хамсааһыны киллэрдэ. Уонна РСПСР үтүөлээх Россия үтүөлээх тренерин аатын ылбыта. Анатолий Апанасьев билигин тренерскэй үлэтиттэн оҕолору, тулаайах оҕолору баран Тойбохойго иитэр дириэктэр буолан олорор, оскуола дириэктэрэ. Амбросев Анатолий Алексеевич успуорт икки көрүҥэр маастар, биирэ буоллаҕынан көҥүл тустууга спорт маастара, уонна иккиһэ хапсаҕайга Саха сир спордун маастара. Дэгиттэр хайдыылаах бу эмиэ күүстээх, талааннаах уол. Кини бырааттара эмиэ тустууктар. Илларионов Михаил Петрович бу биһи нэһилиэк күтүөтэ, биэксэр идэлээх киһитэ, ыраах дистанцияҕа сүүрүк, чэпчэки атлетика, Ахалы национальнай ыстаныыларга барытыгар үчүгэйдик кыттар этэ. Ити Сидор Петровичтаах кытта бииргэ эрчиллэн, бииргэ дьарыктанан улахан күрэхтэһиилэргэ сылдьыбыттара. Арассыйа тиийэ. Уонна кыһыҥҥы өттүгэр буоллаҕынан хаар уулла илигинэ улахан дистанцияларга маршруттарга туох эстэпиэтэҕэ эстэпиэтэ буолбатах уопсайынан туохха олору Хохочой, Бүлүү эбэтэр буолуо Сунтаар маршруттарынан нэһилиэнньэлээх пууннарга тиийэн тохтуу-тохтуу спорду кэпсии-кэпсии спорду пропагандалаах дьоннортон биирдэстэрэ буолар кини. Сааба Испирдиэнэбис ити олорор, киниэхэ манна туспа истиэндэ баар, Сиитэ Петрович бу олорор, уол эмиэ Холүөп, Хабырыыл Никандрович оройуоҥҥа буоллаҕынан кимиэхэ даҕаны бэйэтин ыйааһыныгар миэстэтин биэрэ илик, мэлдьи чөмпүйүөннээн кэлэн кырдьан олорор. Уонна өрөспүүбүлүкэҕэ тиийэ көҥүл тустууга спорт маастарыгар кандидат. Уйбаан Муксунович штангист этэ, кирэбиик этэ бу. Уонна өрөспүүбүлүкэҕэ тиийэ бэйэтин нэһилиэгин чиэһин көмүскээбитэ. Сидор Петрович бу. Араас бэйэтин биир идэлээхтэрин кытта дьэ бу түспүт хаартыската. Ыраах айантан бу кэлэн иһэллэр бу массыына арыалдьыттаах. Павлов Николай Николаевич Кырбаахха Хабырыыл Бөтүрүөбүс бу спорду тэрийсээччилэр кинилэр. Хаава Спирденович ыраах дистанция марафонец быһыытынан хайыһарга эмиэ 30 километрга 15 10 километрга олох сүүрэ турар оҕо сааһыттан Исиидэр Петровы кытта оскуолаҕа үөрэниэхтэриттэн алтыс кылаастан ыла бииргэ дьарыктанан оннук спорка ситиһиилэнэн кэлэн испиттэрэ. Ол гынан кини эрдэ олохтон туораабыта. Дьэ бу кыргыттартан спорттарбыт активистара уонна буоллаҕына кыттааччылара Рябошапкина Кыымыйа Муксуновна, Матвеева Галина Агеевна, Осто Тэньиһэ, бу Уварова Татьяна Потаповна, Павлова Валентина Юрьевна өрөспүүбүлүкэҕэ кытта чөмпүйүөннээбит киһибит олорор Маньярга эстафетаҕа 5 километрга эмиэ үчүгэй көрдөрүүлээх республикаҕа тириэньэрэ Герасим Семенович Гурьев. Бу Герасим Семенович Гурьев олорор бу манна. Герасим Семенович Гурьев аатын кытта оройуон успуорда уонна биһиги нэһилиэкпит успуорда тэбис тэҥҥэ ааттанар. Так, кини олох онус кылааһы бүтэрээт сразу физкультура учуутала буолбута. Так, үрдүк үөрэхтэргэ киирэ-киирэ кэлэ турар. Үстэ хаста киирбитэ, бэйэтин институкка даҕаны, университекка даҕаны. Ол гынан баран үлэлиирин сөбүлүүр, оҕолор ортолоро буоларын сөбүлүүр, успуордун суохтуур. Ол аайы аҕынна даҕаны, Ярослав Эмилевич манна сылдьар буолар, наадыйда даҕаны баран туттаран үөрэххэ киирбит буолан иһэр. Дьэ бу манна волейболга Саха Республикатын сборнай хамаандатын чилиэнэ. Көрүҥ эрэ бу маннык ыстанар дьону биһиги төһө чаастатык көрөбүтүй? Быарыгар дылы дуу, бу курданарыгар дылы дуу, сиэткэни үрдүгэр дьэ бу быһаҕаһа сылдьан. Аны дьэ быһыытынан аатырбыт киһи. Атаакаһыт сүрдээх. Кини күүстээх охсуутуттан түөрэ оҕустарбатах киһи оттон бэрт аҕыйах буолуо, илиитин эчэппэтэх киһи. Онно күүстээх охсуулаах уонна олох ханнык баҕарар балаһыанньаҕа площадка нөҥүө да кытыытыгар, бэтэрээ да сетка анныгар быһыта дайбаан түһэрэр. Күүстээх охсуулаах. Ону ол ордук нуучча уолаттара билбэт эрдэхтэринэ ата сэнээн киирэн баран сахаларга сэнээн киирэн баран киэһээн тахсар эбит этилэр. Так кинини Ленинградка күчүгэ сылдьыбыттара. Эн талааннаах эбиккин, кыахтаах эбиккин, биһигини кытта барыс, биһиги антах дьарыктаннарыахпыт, үчүгэй условия баар онно, маннааҕы курдук буолбатах. Дьону булан эмиэ дойдута тардан, сирэ-уота тардан, дьоно-сэргэтэ дьэ туохтаан угуйан диэххэ наада. Син биир хаалан испитэ. Ол кини онтон хомойор этэ. Таах барбакка хаалбыппын диэн. Онон физкультура учууталын идэтэ суох кини. Дьиҥинэн Хас даҕаны физкультура көрүҥ аайы даҕаны тириэньэр идэлэрин ылбыт буолуохтаата. Төһө даҕаны бэйэтэ үгүс көрүҥүнэн дьарыктаммытын иннигэр докумуона киниэхэ суох. Чэпчэки атлетика кини илиитин иһигэр, национальнай көрүҥ кини илиитин иһигэр наадьа хапсаҕайдаһан тустар этэ уонна хайыһарга диэн аттан бэйэтин кэнэ буоллаҕа дии. Хамаанда итэ хамаанда биир эмэ киһи итээтэ даҕаны дьарааһын эмэни ханнык да бэлэмэ суох киирэн, даже республиканскай улахан күрэхтэһиилэргэ киирэн. миэстэлэһэн тахсар киһи. Оннук талааннаах, дьоҕурдаах киһи эрээри дьэ били үөрэммэтэҕэ эрэ формальнаттан үөрэммэтэҕэ хаалла. Ол гынан баран практик педагог быһыытынан иитэн таһаарбыт ыччат элбэх, киниэхэ махталлаах дьон сибилин олус элбэх. Кини туһунан билигин кинигэ бэчээттэнэ сытар. Ону түбэстэ хатан ааҕаарыҥ. Онно дьон махталын тиэрдэр, дьон кини үлэтин сыаналыыр онно. Итинник. Дьэ уонна бу хайыһардьыт кыыспыт олоро Валентина Юрьевна кытта бииргэ хайыһардаспыт кыргыттар олороллор бу. Биэрэ Өлөксүөбэ диэн, Люция Сапонова диэн, Николаева. Дьэ бу былыргы эрдэтээҥҥи сүүрүктэр олороллор. Сүнньүнэн биир династия диэн, Кынаачайыттар династиялара диэххэ наада. Бу Кынаачай Бүөтүр Степанович диэн эриигэ баран өлбүтэ. Уйбаан Степанович бииргэ төрөөбүт быраата. Уйбаан Степанович эти, эти кэпсиир буолар этэ быраатын туһунан. Он мин диэхтээн сүүрүк киһи үһүбүн дуо? Мииттэн таһыччы атын киһи этэ Бүөккэ, Бүөччэ диир. Бүөччэ сүүрүк диэн ааттыыллар этэ Элгээйигэ. Ол Дьуолаахха төрүт төрөөбүт сирдэрэ ол Дьуолаах алааһа. Онто төгүрүччү Хүрдьүөс күрэнинэн үстүү миэтэрэлээх баҕананы туруоран кэбиспиттэрин үбүөччэ сүүрүк үөһэннэн кыдаарыйа сылдьан баҕанаттан баҕанаҕа ыстаҥалаан оннук сыһыы кэриитинэн баран иһэрэ үһү, буолара үһү. Оттон дьэ оннук киһи сиргэ биллэн турар тирэнэ-тирэнэ түстээнэ төһө ыраах барыаҕын. Дьэ бириэмэтэ эрдэтээҥи хойукку биһи бириэмэбитэ буоллар төһө миэтэрэн түспүтүй, хас сантиметры рекорд олохтугар тиийбэтэ диэн дьэ уоттааһын бөҕө буолуо этэ. Сөп. Уйбаан Степанович диэн эмиэ аакка сүүрүк киһи. Соруой Уйбаан диэн ааттыыллар. Кинилэр Кынаачайыптар икки Уйбааннар эбит, ол иһин первый, второй диэн ааттаах аатынан үллэстибиттэр. Эриигэ сылдьан кытта сүүрдэн көрдөрбүттэр, кинини кытыгыраһын билэннэр полк үрдүнэн күрэхтэһии ыыппыттар. Онно Муолатап куорат таһыгар эриилэ сылдьан төһө эмэ кытаанах условияҕа аччыктыы-аччыктыы эриилэһэн муҥнана сылдьан ол сүүрбүттэр. Ол бастаан өлбүт. Мин бэйэлээх нуучча улахан нуучча уолаттарын ырааҕынан халлаттаабыта үһү. Бу кинилэр аймахтара Игнатьев Авдей Иванович, кинилэр бырааттара Александров Парфений Иванович уонна кинилэр бу Сиэннэрэ, оҕолоро Игнатьев Григорий Григорьевич дьэ бу мантан көрөр бу курдук Игнатьевтар династиялара халыҥ сүүрүк аймахтар эбит. Кинилэр буоллаанан бүтүн биһи нэһилиэккэ спорду тус бэйэлэринэн холобур көрдөрөөһүннэринэн, тылларынан-өстөрүнэн дьону иитиигэ улаханнык хабдаллаабыт дьоннор буолаллар. Бу хаппыталыына Гурия буолара дьарааһына эминэс балта. Бу балар династиялара эмиэ оҕолоро сүүрүк этэ кылгас дистанцияҕа Ньурбаҕа баран спартакиадаҕа күрэхтэһэн кыайан хотон кэлэр этэ. Өрүһү буоллаҕынан олох быһаҕаһа быга сылдьан харбыыр идэлээх киһитэ эбит. Харбыыһыт. Дьарааһына эминэс киниэхэ уһуллан спортсмен буолбутум диэн кэпсиир этэ. Ленгвард Семенович диэн үйэтин тухары безруктаабыт киһи хайыһардьыт бэрдэ, атын көрүҥнэргэ эмиэ үчүгэй. Сэмэн Семенович борокуруор үөрэхтээх ол эмиэ сүрдээх спортсмен тустуук бэрдэ этэ уонна легкоатлет. Уонна кыргыттар бары Светлана Семеновна, вообще Сэмэн Экиперис оҕолоро бары спортсменнэр. Онон биһиги нэһилиэкпитигэр спортсмен семьялар элбэхтэр. Сөп. Дьэ бу биһиги кыргыттарбыт оройуон иһинэн баҕас кыахтаахтык сүүрбүт-көппүт кыргыттарбыт олороллор. Сөп. Бу Акимова Ульяна Ипатьевна диэн кинииппит. өттө буоллаҕынан Ньурба Билиэнискэй кыыһа тахсан биһиэхэ мэкинист буолбута, ол эмиэ сү туох теннисисткэтэ аан бастаан Элгээйи кэлэн тенниһи кини үөрэтэлээбитэ, кини уһуйбута, оскуолаҕа дириэктэрдээн сылдьан, хаабыстаан илдьэн. Бу Билииппэбэ Татьяна Семеновна ити Кыымыйа Муксуновнын кучуһан, доҕордоһон иккиэн оройуоҥҥа киирэн Оттон дьэ эмиэ кыахтаахтык сүүрэн тахсар этилэр. Туохпутун, маршруппутун маалыкылгатан биэриэххэ, ити табылыссалар хааллыннар. Ити буоллан биһи төрүччүтү үөрэтэбит, үөрэтэбит. Үс сүүстэн тахха киһи төрүччүтүн мустубут. Так. Кэлин өссө элбээтэҕинэн ийэ уһунан, аҕа уһунан араараммыт наардыахпыт. Бу манна буоллаҕынан игирэлэр диэннэр бу. Барыта 42 игирэ баар. Ол аата аҕыһан тахха. Двойняшкалар. Бу хаама кырдьаҕас игирэлэр билигин бэйэлэрэ эбээ буолан олороллор. Хаама эрэн тэрээччитэ хаҥа тэрээн сыталлар. Онон дьэ игирэ син биир элбии турар билигин. Кырдьаҕас саастаахтарбытыгар биһи умнубаппыт. Билигин 89 саастаах дьоннорбут элбэхтэр, биэһэнчэ, алтыанча буолуохтаахтар. Тоҕуһуонтан тахха саастарын ааспыт дьоннор эмиэ түөрт хас буоллулар быһыылаах. 110 сааһын тиийбит бу Самойлова Евдокия Максимовна диэн. Ити 110 сааһыгар дылы 100 сааһыгар дылы олоруоҕун биир сыл кыайбатах бу Игнатьева Александра Осиповна ити Иитэр Бөтүрүөбүстээх ийэлэрэ ити итинник хаастаах дьоннордоох этибит. Ол кэтэһэр диэхтэрэ да үһүс сааһа туола туолаары ата баран хаалар буоллахтарына. Онон дьэ бириэмэтигэр, кэмигэр бачча 100 сааһын туолбут буола биир үйэ олорбут диэн бочуоттууллар, чиэстииллэр. Биһиннэрэ буоллаҕынан кэлин ити туохтуу иликтэр. Бакаа итиһэ иликтэр. Уонна 95 иһин саастарыгар сылдьар дьоннор бааллар. Баар. Тиийэн хаалыахтара. Тэбэннэстэ. Дьэ били хаанынан удьуордаан, гиэннэ сибээс быһыытынан. Так. Онон дьэ эһэлэрин, эбэлэрин дуу, аҕаларын, убайдарын дуу хаанынан удьуордаан спортсмен да буолаллар эбит, художник да буолаллар эбит, ырыаһыт да буолаллар эбит. Ол туһунан бу. Холобур Гурьевтар биэс киһи аата суруллан турар биирэ эмиэ Оппонааһы аҥаардас киик боксербут дьэ бу биэс киһи биир эмиэттэн алта киһи буолар чэ алта киһи кикбоксунан дьарыктанар. Сөп. Бу оҕонньор болуотунньук. Кини уолаттара бары болуотунньуктар, иэннэрэ кытта болуотунньук буолар. Барыта биэс киһи. Дьэ ити хаантан бэриллибит дьыала. Сөп. Кынасеп Уйбаас Степанович Миитэр Сүүрүк Уйбаас Степанович убайа. Барыта бу манна алта киһи оруллан турар. Эмиэ удьуордаан сүүрүк буолбут дьоннор дии. Бу хахаараттар диэннэр биэс киһи тустуук. Инньэ хос-хос эһэлэр эрэ тиийэ эһэни хабырҕайыттан тутан туран палка оҕотунан тоҥсуйан өлөрөр киһи ордук. Бу кинилэр кимнэр Кырыһыай Өлөксөйдөөх ол аата Баккахтар төрүттэрэ түөрт алта сэттэ аҕыс киһи манна суруллан турар. Аҕыс күүстээх дьоннор туспа. Ити итини сибээстэрин холобур үөрэтэн көрөбүт. Так, ону таһынан өссө атын сибээс баар усумнааһын диэн преемственность. Ол аата көрө сылдьан, дьэ бу аҕата дуу, ийэтэ дуу, иистэнньэҥ дуу, боттунуой дуу, аҕата уус дуу, ырыаһыт дуу, олоҥхоһут дуу. Дьон истэ-көрө сылдьан үтүктэн хайдар буолаллар эбит. Ону биһи утумнааһын диэн ааттыыбыт. Аҕа табаарыстан, аҕа туохтан дьонуттан киниэхэ ыччакка бэриллэн иһэр. Ыччат буоллаҕына уһуллан хаалар, үөрэнэн хаалар, талаана хайдар. Оннук дьонно дьэ холобур Уйбаан Петрович Киргиэлэп бэйэтэ шофер, улахан массыына үлэлиир, хоппо чулуу хоппор, чемпион хоппора. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ уола Суоппардар уонна сорохторо трактористар. Ити аҕаларын көрө сылдьан, аҕаларын үлэ үлэтин үөрүйэҕинэн, уоппутунан эбилэнэн үчүгэйкээн баҕайы механизатор буолан тахсыбыттара. Манна дьэ бу кырбааҕы кытта холобур үс киһи прокурор булбуттар эбит. Манна эмчиттэр бааллар бу алта сэттэ киһи эмчит буолбуттар, ол иһин бу Зинаида Уйбаановна норуот эмчитэ. Эппириэмэ Бүөтүрдэргэ холобур бу чиэстэ сибээс үлэһиттэрэ буолбут дьоннор, уус дьоннор бу Батаак Дьөгүөрэбис оҕолоро икки оҕото буолан баҕабын аатынан Үрдүкү техническэй училище үөрэммиттэрэ, конструктор, инженер-конструктор буолбуттара уоллаах кыыһа. Аны дьиэти барыта утумнаантан кини аҕаларын, төрүттэрин холобурдара иитиллэн оннукка тиийбит буолуохтаах. Манна ырыаһыт дьоннор буолаллар бу ырыаһыттар. Бу учуутал аймахтар династиялара. Бу механизатордар. Бу буолла ырыаһыт дьоннор. Оҕонньор бэйэтэ тойуксут, оҕолоро ырыаһыттар. Аны туран биһиги манна бу табылыста турар эмиэ учууталлар династиялар диэн. Нэһилиэккэ 34 династия баар диэбит. Бу өрдөөҕүтэ оҥоһуллубут өссө. Тоҕус, алта, түөрт, сэттэ, үс, уон, 18 киһиэхэ дылы учууталлар бааллар. Семейная династия. Семейная династия. Генная династиянан буолбатах, семейнайынан чоҕолору күтүөт киниит кытта киирэр. Сөп. Эбэтэр буолбу эргиэҥҥэ бу аҕыйах киһиэхэ баар түөрт бу туохха сибээскэ диэтибит культураҕа бааллар, эмчиттэргэ династиялар бааллар. Механизатордарга элбэх алта династия баар, трудовой династия бу диэн ааттыыбыт. Бу манна Геройя уордьана турар, мэтээлэ турар. Кыһыл көмүс мэтээлэ бу мать героиня. Дьэ бу үөһэ буоллаҕынан 15 герой ийэлэр кэккэлээн олороллор. Кинилэр оҕолоро бу баар. Онтон сиэннэммиттэрэ, ол кэлиэх мустахха оҥоһуллар кыахтаах. Хос сиэннэммиттэрэ, ону оҥоруохха сөп. Онон үс көлүөнэ ыччаты биэрбит герой ийэлэр олороллор бу. Кырата 10 оҕо, элбэҕэ 14 оҕону төрөппүт ийэлэр олороллор. Дьэ бу. Онон биһи нэһилиэк герой ийэлэринэн эмиэ баай. Маны биһи тоҕо оҥоробутуй диэтэххэ, герой ийэлэр оҕону иитиигэ, ыччаты тарҕатыыга, тэнитиигэ оруолларын билээри. Нэһилиэк герой ийэлэрэ көмөлөрүнэн биһиэхэ нэһилиэнньэ хас бырыһыанын ыларый? Герой ийэ төрөппүт оҕолоруттан хас үрдүк үөрэхтээх баарый? Хас туспут идэлэринэн наардаан ханнык идэлэрдээх дьоннор баалларый? Күүстээх киһи баар дуо? Ыарыһах киһи баар дуо? Акаары киһи баар дуо? диэн курдук Ити социалистическай социологическай чинчийиини ыытан, кэлин психологтар, социологтар салгыы үөрэтэннэр, бүтүн нэһилиэк үрдүнэн герой ийэлэр оруолларын, миэстэлэрин биһиги сыаналаан таһаарыахтаахпыт. Онто ол иһин дьэ биһиги историяны үөрэтэбит. Ол иһин дьэ бу герой ийэлэри көннөрү ийэ эрэ быһыытынан убаастаабакка, бочуоттаабаккабыт, чисто нэһилиэккэ кинилэр биэрбит үтүөлэрин-өҥөлөрүн кэнэҕэс. Билэн таһаараарыбыт, түмэ сатыыбыт. Били успуорпут кэнэмиэтэ генофонда сыһыаннаах, ол иһин чаһаалгыы этэн да кээйэххэ бастакы хаахабатчыттарбытыттан саҕалаан Михаил хаахаматы бастаан пропагандалаабыт киһи хаахымат фигурата ама хобуокка оҥоһуллубут курдук барытын быһаҕынан кыһан бэйэтэ оҥорор этэ. Мин биир заводской көрүҥнээх буоларын үчүгэйбат кырааскалаан кэһэн наһаа мындыр уус киһи бэйэтэ. Дьон онтунан буолан оскуола оҕолорун ааҕымахтыырга үөрэтэр. Бу биир үөрэнээччитэ учуутал, математика учуутала биир үөрэнээччитэ бу тобу бүтэрбит, академияны бүтэрбит исписэлиис, үрдүк үөрэхтээх, биир үөрэнээччитэ булах дьиэтигэр олордон үөрэппит уола математик учуутал. Дьоно бу оскуола оҕолорун элбэҕи уһуйбута, балары эрэ буолбатах. Онон дьэ кини бэйэ Элгээйигэр хаахымат тарҕаныытын төрүттүүбүт. Кини хаалаабыта диэн киэн тутта кэпсиибит. Бу Мария Гавриловна Потапова диэн республикаҕа биллэр хаахыматыыс уонна дуобатчыт таах үчүгэй. Бу физкультураны уонна спорду пропагандалаабыт уонна онно ыччаты уһуйбут дьоннорбут безрук, военруктар, безруктар, тренердэр олороллор бу. Сөп. Бу Степанов Вячеслав Гаврильевич диэн Толоонтон төрүттээх уол кини туоҕу бүтэрбитэ Ломоносов аатынан университеты бүтэрбитэ, журналист бэйэтэ, араадьыйаҕа комментатор, спортивнай комментатор сүрдээхтик аһыйбыттара өлөн хаалбытыгар бүтүн республика Россия спортивнай араҥата Кини наһаа билин да суохтууллар. Олор билин Дети Азии күрэхтэһиитигэр дьиэ комментатордыы олоруохтаах этэ. Ол уох Союзка була таас корреспонденэ тиийэ үлэлээһи дьиибитэ. Сөп. Онон бу биһи төрүт уолбут спортивнай эйгэҕэ киэҥник тахсыбыт, элбэх омуктары кытта доҕордоспут, табаарыстаспыт уолбут олорор. Сөп. Нэһилиэктэн ССРС, РСПСР саха сир маастардара буолбут дьоннорбут испиэктэрбит өссө биллиэхтэрэ да бу миэстэ хаалларан турабыт. Уонна дьэ бу спортсменнар олороллор, эдэркэ ама уолаттар билин уже сааһыран эрэллэр. Николаев Юрий Иванович биатлонист, хайыһардьыт. Так Николаев Василий Львович бу хайыһардьыт, быраан кэбистэ ол гынан хомойуох иһин Үчүгэйдик сүүрэн республикаҕа тиийэ тахсар кыахтаах эбит этэ. Огловка Василий Иванович күтүөппүт, легкоатлет уонна хайыһардьыт этэ эдэрдэҕинэ. Зоотехник идэлээх. Бу спортсменнарбыт сылдьаллар. Юрий Иванович эдэртэн иһэр. Баһылай Львович тоҕута сүүрэн бастаан иһэр этэ. Күүстээх айанньыттар этэ. Дьэ, Анатолий Юрьевич уһун кэмнээх үлэбит түмүктэннэ, түмүктэнэн эрэр. Өр кэмҥэ үлэлээтибит. Биһи музейбыт Байда алаас историята видеозаписка хаалла. Историяҕа тыаҕа ол. Ол иһин ити анаан-минээн ол улаттардым. Аны туран билигин кинигэ оҥоһулла сылдьар. Халыҥ кинигэ 500 страницалаах кинигэ бэлэмнээн таһааттараатыахпыт үп-харчы көҥүллээтэҕинэн Ону тыаҕа тахсыа биллибэт. Кыһана сатыахпыт. Тоҕо диэтэххэ, биһиги кэннинээҕи көлүөнэ ыччакка бэлиэ хааллаҕынан эрэ кинилэр биһиги историябытын билсэр кыахтаахтар уонна ону салгыы сайыннарар кыахтаахтар. Ол иһин ити кыһанабыт. Сөп дьэ бу биһиги төрдүс кассетабытыгар киирдибит буолбат да? Төрдүс кассетабытыгар сылдьабыт. Ол устатын тухары иһин уонтан тахха чаас итиннэ уһулунна. Ону сорохтор халҕан соҕус көрүөхтэрэ, оттон наадыйааччылар хос-хос алгыы аҕалан көрө ыйдьыахтара, бокуойданнахтарына. Онон нэһилиэктэрин историятын олоччу билэр кыахтаныахтара. Биһиги ол да үрдүнэн төһө даҕаны Тиэтэ санаабыппыт үрдүнэн, кылгата сатаабыппыт үрдүнэн ити уонтан тахха чаас көстөр кыахтанна. Дьиҥнээхтик наҕылыччы манна кэпсиир буоллахха өссө оннук диэххэ сөп этэ. Тоҕо диэтэххэ аҥаардас түөрт аҥаар тыһыынча хаартыска ыйаанан турар манна. Ол хаартыскалар биирдии киһи хаартыската биирдии быһаарыллар буолбатах, кэлэктиибинэйдэр эмиэ бааллар, ол иһигэр этиллиэхтээх дьоннор эмиэ бааллар этэ, ону барытын булан ити тохсорго ыарахан, кэпсииргэ да алгымтыалаах буолуох сөп. Экспонаппыт тыһыынчаттан тахса ити экспонаты түһэрэн кэллибит. Атын докумуон иһин өттүнэн буоллаҕына архыып докумуонун эҥин өссө олох даҕаны түһэрбэтибит. Онон дьити уопсай көстүүтүн уонна буоллаҕынан биирдиилээн дьонно тустарынан билиһиннэриини биһиги кылгатан соҕус биэрдибит. Сорохтор олох да көтөн хаалбыт буолуохтарын сөп. Онно мин санаабар Ханнык даҕаны хомойуу, холкутуу диэн суох, суох буолуохтаах дии саныыбын. Ону көрөөччүлэр таба өйдүөхтэрин наада. Бу биһи бастакы холонуубут буолар. Өссө уоппутунан иккиһин да үсүһүн да түһэрэрбит эбитэ буоллар, арыы атыннык эмиэ оҥоһуллуон сөп этэ. Дьонон күндү биһи историябытын билсиһээччи табаарыстар учуоттааҥҥыт, ыараҥнатаҥҥыт, бэйэҕит сыһыаҥҥытын бэйэҕитигэр хаалларан туран сыаналыаххыт биһи үлэбитин. Так, биһи сорукпут диэн оттон урут да этэн турабыт, нэһилиэкпит 230 сыл устата хайдан кэлбит олоҕун, үлэтин-хамнаһын, дьонун-сэргэтин, ол дьонноох-сэргэтэ ханнык обычайынан, ханнык үгэстэринэн, ханнык үөрэхтэринэн халаллан, олорон, хайдан, үүнэн, ыччаттанан олорбуттарын ону кэпсээһин буолар. Онон наһаа уһун бириэмэ наада. Биһи 15 эрэ сыл үлэлээтибит. Улууска тэриллибит дьоһуннаах музейдартан саамай кэнникилэрэбит диэххэ наада. Онон дьэ музейбит бэйэтин ити көстөр дьүһүнэ бэйэҕит сыаналыаххыт, биллэн турар, алта халҕааннаах үйэ аҥаарын анараа өттүгэр кытта тутуллубут дьиэлээх-уоттаах музей. Уопсай иһинээҕи да көстүүтэ, эстетическэй даҕаны өттүнэн оҥоһуллуута биллэн турар иһитин ахсыннарыа суоҕа. Ол гынан биһиги балаһыанньабытыгар киирэн тыа сиригэр дьэ маннык тэриммиппит хайдаҕын сыаналыыр кэмҥитигэр дьонно табаһыан буолуо биэрэргитигэр биһиги көрдөһүүлээхпит. Тибииринэн иккиһинэн буоллаҕынан Мин бу видеофильми оҥотторон бараммын эппэт буолуохпун табыллыбат, ахтан аһарбат буолуохпун олох табыллыбат. Мин соҕотоҕун үлэлээбит үлэм буолбатах. Бу бүтүн нэһилиэк үлэтэ. Нэһилиэк дьоно-сэргэтин көмөтүнэн барыта тэрилиннэ. Государство биир да сокуойу миэхэ биэрбэтэҕэ. Счет диэн суох, бюджет диэн көрүллүбэт, чиэк диэн суох. Барыта дьэ дьонтон көрдөһөн, биһи оскуолабыт эрэни үөрэммитиҥ. Биһи нэһиликпитигэр үлэлээбитиҥ уонна биһигиттэн эн Элгээйилэртэн төрүттээххин диэн дьэ тыыммытынан баайсаммыт кэриэтэ көрдөһөммүт, үбүнэн-хаччынан көмөлөһүннэрэммит дьити музей тэринэн турабыт. Туох баар ити уруйар чэрэниилэбит, хотор эрэһиинэбит, хас биирдии хаартыскабыт барыта хаччыннан эргийэн кэлэн турар. Уонна итини таһынан үс салҕааһын дьиэни туттаран кэҥэттибит, площадьпыт 446 квадратнай миэтэрэ буолбута. Онон иһин достаточно билиҥҥи балаһыанньатыгар эппиэттиир. Ол гынан баран биһиги өссө кыараҕас буолан матырыйаалы фондаҕа анньан сытардаах, сытар хаһаастардаахпыт. Ону кэлин эбэ түһэн биэриэхпитин сөп. Дьэ онон бу операторбын кытта үлэлээбит үлэбитин түмүктүүр буоллахха, мин өссө этиэхпин наада, миэхэ көмөлөспүт дьоннору урутааттыахпын наада. Бүөтүрэп Ньукулай Ильич диэн биһиги оскуолабытын бүтэрбитэ, партийнай үлэһит буолбута. Верховнай Сэбиэт депутата буолбута, биһи республикатын салайсыбыта. Ол киһиэхэ дьэ көмөлөстүбүппүтүгэр 20 мөлүйүөнү оччотооҕу курсунан биэрэн турар. Кини биэрбит харчытыгар биһиги дьиэ туттарбыппыт, ититии систиэмэтин киллэттэрбиппит. Тибиир. Иккиһинэн буоллаҕынан, оччотооҕу хопхоз директора Борис Хабырылович Иванов салайарын саҕана 20 000 харчыны ылан турабыт. Ол аҥаардас бастакы уочаракка түһэттэр, хаартысканы түһэттэриигэ ол барбыта. Өрөспүүбүлүкэҕэ успуорт, физкультура министринэн үлэлээбит Петр Егорович Попов 3 мөлүйүөнү биэрэн турардаах урукку курсунан. Уонна боллоонон бэйэбит Сунтаарбыт иһиттэн Татыйына маҕаһыын тэрийээччи, үлэлэтээччи Нина Прокопьевна 3 мөлүйүөн харчыны биэрбитэ. Бэйэбит уолбут Бааһына хаһаайыстыбатын салайааччыта Василий Михайлович Ульбов эмиэ 3 мөлүйүөн харчыны дьэ бу урукку холкуостаахтаргын мин сырдатаары гынабын, ону киллэттиибин, дьонно көмөлөстүбүппэр 3 мөлүйүөн харчыны биэрдим. Кини эдьиийэ тыа хаһаайыстыбатын профсоюһун председателэ оройуоҥҥа үлэлиир, ол 3 мөлүйүөн харчыны биэрбитэ. Так, онтон да атын үбүнэн көмөлөспүт дьоннордоохпут, биирдиилээн дьоннортон эмиэ көмө киирэр, ким биир мөһөөх, ким биэс мөһөөх. Ону ити бириэмэ кылгаһынан эмиэ ааттаабатым. Ону маан музей историятын бэйэтин чопчу ыламмын суруйарбар ааттара барыта киириэҕит. Сөп. Аны туран көмө үп өттүнэн эттэххэ итинник. Аны материальнай техническэй пропагандалар сириэстибэнэлэри булуоһаҥҥа көмөлөсүү дьоннордоохпут. Олох бу биһиги элгээбити төрөөбүт Семен Михайлович Афанасьев билигин Удачнай куорат баһылыга миэхэ компьютер булан биэрбитэ. Бу босхо кэлбэт, биллэн турар, улахан кэпсэтии кэнниттэн, аппараатыгар сүбэлэһии кэнниттэн бэлэх быһыытынан аҕалан биэрбитэ. Улахан махталлаах дьыала. Өссө биһигини олох да билбэт, Элгээйилэргэ урут үктэммэтэх Владимир Дмитриевич диэн уруккута Саха АССР үөрэҕин миниистирэ киһи канон аппарааты канон 1010 маркалаах аппарааты аан бастаан биэрбитэ Элгээйи бастакы ити бэчээттиир аппараат буолан тохтоон сырытта, элэйэн, туохтаан, перегребтээн кыратык үлэлээбэт буола сырытта. Билигин өрөмүөннээммит хос эргитэн эмиэ туттан эрэбит. Ити биир. Иккис конуон аппарааты үөрэх салаатыгар начальниктаабыт бэйэбит манна үөрэнээччибит, учууталбыт Марианна Моисеевна бэлэхтээбит аппараата баар. Өссө биһиэхэ махталлаах хомун оҥорбута үөрэх миниистирин бастакы холбуйааччыта бэйэбит уолбут Михаил Иванович Егоров, партийнай сэбиэскэй үлэ бэтэрээнэ, саха сир үтүөлээх учуутала, РСФСР норуотун үөрэҕин туйгуна, Урут министр холбуйбута диэтибит, партийнай үлэлэргэ райкомҥа үлэлээбитэ, обкомҥа үлэлээбитэ. Кэнники сылларга буоллаҕынан президент уонна правительство хабыньыатыгар хабыньыатыгар буолбатах хонтуоратыгар томуллаҕа. Так онно туох баар дьыаланы бэрийээччи, хаһаайыстыбаны тэрийээччи Владимир Дмитриевичка көмөлөһөөччү дириэктэринэн үлэлээн олорон бэчээттир да массыына биэрбитэ, биир штаты да булан биэрбитэ. Ити улахан көмөлөр буолаллар биһиэхэ. Элбэх кумааҕыны ыытан турар. Ол биһиэхэ тиксибэтэх даҕаны үөрэх халаатыгар хаалбыта. Онон эмиэ туһаланан тураллар кинилэр. Сөп. Өссө биир махталлаах уолу олох билбэт уолбут, төрдө Халымаҕа төрөөбүт нуучча уола Соловьев Николай Петрович диэн эмиэ үөрэх миниистирин бастакы холбуйааччытынан үлэлии олорон ыалдьыттыы кэлэ сылдьан көрөн баран музейы көрөн баран баран дьэ бу кырдьык оҕолорго туһалаах дьыаланан дьарыктанар эбиккит кэнники ыччаты иитиигэ үөрэтиигэ көмөлөөх буоллун диэн видеотройка ыыппыта. Телевизор, видеокамера уонна плеер. Так, ити так интэн да атын түгэннэр бааллар, көмөлөспүт дьоннор элбэхтэр. Так, мин ити элбэхтэн аҕыйаҕын ааттаатым. Дьэ оннук көмөнү ыла-ылабыт биһи таах олорорбут табыллыбат. Кэнники сылларга ити үс салҕааһыны оҥоттордубут диэтибит. Ону барытын төрүт маннааҕы бэйэбит уолбут Александр Николаевич Миронов нэһилиэккэ 9 сыл, сыл устата баһылыктыыр кэмигэр дьэ биригээдэ тэрийэн, тиэхиньикэ булан, матырыйаалынан эбии булан көмөлөһөн, ол мин булбут хаччыларбынан үбүлэнэн дьэ үс салҕабыр оҥорон биэрдэ. Онно мин олус махталлаахпын. Бу чахчы нэһилиэгин дьонун үйэтитиигэ, кинилэр үйэлэрин уһатыыга, ааттарын уһуннук ааттата сылдьарга чахчы баҕалаах киһи, дьиҥнээх нэһилиэк патриота киһи. Онон мин өйбүн-санаабын кытта холбоон, иккиэн сэриилээн, көмөлөөн үлэлээбит үлэбитин ити эһиги көрүөххүт. Сөп. Итини таһынан Александр Николаевич аҥардас ити дьиэ тутуутунан эрэ буолбатах, кини бэйэтин үлэлээн булбут хаччытын хамнаһынан 52 сокуобайга Нам улууһугар Нам педучилищетыгар Оҕонньоороп диэн художник скульпторга хакаастаһан түөрт бүүһү оҥотторон аҕалан биэрбитэ. Ону ити эмиэ киинэҕитигэр көрүөххүт. Биэн иккитин чоккуоба ити. Ити мээнэ киһи биэрбэх хаччыта уонна боллоонон мээнэ ыскайдаммат даҕаны. Чахчы бу туһалаах, наадалаах диэн кэнники көлүөнэ дьоннорго тиийэ бу дьоннор ааттара ааттанан турдун диэн баҕаһын ааттан ити оҥоһуллубут диэтэ. Өссө Александр Николаевич мин үтүөтүн-өҥөтүн олох мэлдьэспэппин даҕаны, көбүччү да кэпсээбэппин, туох баарынан этэбин. Кини биһи уонча кинигэни таһааттардыбыт барыта. Онтон хайдар аҥаарын бэйэтин дьаһалтатыттан үбүлэтэн бэчээттэттэ. Уонна буоллаҕынан типографиятын бэйэтэ булан талан аҕалан миэхэ кутан эрэ биэрдэ. Дьэ улахан махталлаах дьыала. Сөп. Оттон мин ол суруйар, хомуйар киһи үлэм учаастага конкретно чуоккай. Ону ол өйөөччү, ону көмөлөһөн бу күн сырдыга таһаарааччы ол кылаабынайа ол буолар. Сөп, өссө онон бүппэт. Александр Николаевич нэһилиэгин дьонун үйэтитиитин ити монуменнартан көрөбүт. Аҕа дойду сэриитигэр 165 киһи барбыта диэн мэлдьи этэбит. Кэлэн олохсуйбут дьоннордуун холбуу, ата дьиҥнээх нэһилиэк олохтоохторо 149 буолуохтаах итиһиттэн. Онтон 82-тэ сэрии хонутурелөн тураллар. Дьэ итилэри өлбүттэри, тыыннаах эргиллибиттэри барыларын ахтаһыныһы дьыттыннар диэн бар дьон уопсай көрүүтүгэр-билиитигэр таһаарар сыаллаах уонна үйэлээхтик турдун диэн монуменнары оҥотторуутун тэрийдэ. Кыайыы биэн сыллар аналлаах Аҕа дойду сэриитигэр баран кыттыбыттарга барыларыгар билитэ куттаран, дьураалынан Ол аата үрүҥ көмүс көмүһүнэн кутуллан диэххэ наада. Оннук кылабачыйан, сырдаан билигин биһиэхэ хас биирдиибитин ыҥыра ааҕыҥ диэн кучуйа тураллар. Сөбүт биир монумеммит. Иккис монумеммит Семен Максимович Журавлев биһиэхэ 14 сыл устата дириэктэрдээн бэйэтин сопхуоһун Ленин орденнаабыт Миллионер сопхуос оҥорбут нуучча киһитигэр анабыллаах кини тоҕуон төрөөбүтэ тоҕуон сылыгар тоһуйа, ол даатаҕа бэлэмнээн сопхуос бэтэрээн үлэһиттэрин, ол аата урукку холкуостаахтары ааттарын түмэммит, үс сүүстэн тахха киһи аатын түмэммит, история эмиэ киллэрэн үйэлээх буоллун диэн эмиэ дьураалынан буукубалары куттараммыт билитэ оҥорон ыйаан турабыт. Ити биир көмөтө. Өссө үһүс Бордоҥ нэһилиэгэр өрүс биэрэгэр Токуһун ааттыгын үрдүгэр утары уҥуор эмиэ биир монумент турар. Ол буоллаҕына үһүс Бордоҥтон сэриигэ баран кыттыбыттар уонна тыылга үлэлээбит бэтэрээннэр буолаллар. Аны да хас да сүүс киһини бэлиэҕэ ити буукубаннан куттарын оҥорон үйэтитиибит биллэн турар Александр Николаевич биһикки бэйэбит дьоммут иннигэр иэспитин төлөөһүммүт буолар. Урукку олорон ааспыт дьоннорго Кинилэр кэриэстэрин толоруу курдук сыаналыыбыт. Уонна буоллаҕынан оттон кылаабынайа бүгүн үөрэнэ сылдьар оскуола оҕолоругар, кэлин кэлиэхтээх ыччат көлүөнэлэригэр дьэ биһи нэһилиэкпит историятын баҕар 300 сыла туолуо, баҕар ону ааһыан сөп. Ол түбэлтэҕэ бу бастакы музейы тэрийээччилэр тугу гыммыттар эбиттэрий, Так, уонна тугу бэлэмнээн биһиэхэ хаалларбыттар эбиттэрий диэн туһаныахтара турдаҕа. Так, уонна эһибилин даҕаны таххабыт кинигэлэрбитин туһаналлар сүрдээҕин. Ону онно сөп буолбаккалар 14 000 кэриҥэ хаһыат вырезкаларынан оҥоһуллубут копилкабытын чыыс да хаһыат кэннинэн ити республика историята баар онно, улуус историята баар, нэһилиэк историята баар. Биһиги туох баар партийнай, комсомольскай туохтарбыт, тэрилтэлэрбит үлэлэрин-хамнастарын туһунан партийнай государственнай деятеллэрбит тустарынан, гражданскай сэриитин туһунан, аҕа дойду сэриитин туһунан ити бөдөҥ өттүн эттэхпитинэн, оттон кэнники ити айыы үөрэҕэ Айыы итэҕэлэ, саха итэҕэлэ тарҕаныытынан сибээстээн тахсар бэчээттэнэр матырыйаалы барыларын түмэммит эмиэ тус-туспа паапкаларга холобур ойуннааһын диэн, абааһы диэн, иччи, түүл-бит, Оннооҕор итинник кыра боппуруостары кытта түмэммит, барыта 400 чаачы уһар паапкалары ити оҥоһуллан оҥорон турабыт. Ону буолла оскуолабыт оҕолоро билигин наһаа туһаналлар. Биһи бибилэтиэкэ үлэһитин курдук буолан хаалабыт арыт дьиҥинэн ону дьарыктана уохтаах этибит эрээри, дьэ били бэйэбит музейбытын байытыы иһиэринэн уонна оҕолорбутугар көмөлөһүү сиэринэн оннук матырыйаалы түмэммит. Шаг будущее да диэҥҥэ кытыннарабыт. Араас тиэмэлэргэ бу ыытыллар конференцияларга, дакылааттарга оҕолор эрэппэраат киирэн суруйаллар, уларсаллар, учууталлар эмиэ туһаналлар. Ону дьэ итинник олор биһи музейбыт матырыйаала итинник туттулла сытар. Уонна буоллаҕынан ахтыыларбыт тыһыынчаттан тахса ахтыылар бааллар. Ол ахтыылартан биһиги кинигэ оҥорон таһаарабыт обычно. Тэрилтэлэр архыыптара баар. Ол архыыптан хасыһан паактары, сыыппаралары чуоккайдыыбыт, дьоннору чуоккайдыыбыт. Так, отучча киһи ол иһигэр учуонайдартан кытта учуонайы көмүскээри сылдьар диссертация суруйаары сылдьар дьоннор кэлэн материал хасыһан булаллар. Эбэтэр Саха государственнай университетын тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар үөрэнэр студеннар дипломнай үлэлэрин суруйалларыгар ордук бу культурология өттүгэр үөрэнэр ыччаттар кэлэн элбэхтик туһаналлар, уларсаллар, матырыйаал түмэн зачетнайдарын даҕаны, дипломнайдарын да суруйаллар. Онон ити биһиги ханан баара эргийэн киирдэхпитинэ хайдах эрэ туһалыы олоро курдукпут Уонна оннук үлэбитин инникитин даҕаны ыытыахпыт. Ол гынан баран биһи музейбыт сүнньүнэн буор босхо үлэлиир. Олохтоох нэһилиэнньэттэн оскуолаҕа тоһокковай хаччыны ылбаппыт. Дьэ атын иһиттэн ыалдьыттыы кэлбит делегациялар баар буоллахтарынан, специально көрө экскурсиялыы кэлбит буоллахтарынан эмиэ символическай арыт үстүү хокковайы, хорохтортон биэстүү хокковайы ылабыт. Дьэ, онтукпут төһө да бээлээх буолбат, син биир спонсорскай көмө наада. Так, онон түһүмэх-түһүмэх кэмнэргэ дьон көмөлөһөрө олус наадалаах. Билигин хаартыска сыаната наһаа ыараата, компьютеринэн эрэ бэчээттиир буоллулар. Хара черно-белай хаартыска музейга барар ирдэбилэ оннук. Киһи хараҕын бииринэн сылаппат, араас дьэрэкээн ойууга кырааскаҕа киһи хараҕа алааран хаалар, кыайан да көрбөккүн. Оттон черно-белай буоллаҕынан киһи хараҕын сынньатар уонна чуолкайдык уһуннук турар, наһаа уһуннук турар. Оннооҕор салгыҥҥа кладбищеҕа ыйаммыт черно-белай сорох хаартыскалар 13 сылга дылы туох да буолбакка туралларын ити биһиги көрөбө, көрөөччүбүт. Дьэ, ол курдук үчүгэйдик оҥоһуллубут хаартыскалар уһун үйэлээхтэр. Дьэ, онон ити күндү табаарыстар, биһиги үлэбитин түмүктээн эрэбит. Эһиги эдьиий таһаарабыт уонна бэйэбит ити бастакы үлэбитин дьиҥнээх музейбытыгар ууруохпут, хатааһыннаах сиргэ миэстэтин аныахпыт. Онон дьэ ити Элгээйи нэһилиэгин уһун кэмнээх 8-9 көлүөнэ дьонун историятын үөрэтэр музейбыт төһө кылларынан үлэлиэҕэ, саҥаттан саҥа үлэлиир дьоннор кэлэн иһиэхтэрэ, наадыйар дьоннор ыччаттар үүнэн иһиэхтэрэ, музей наада буолуоҕа. Ол түбэлтээх буоллаҕынан биллэн турар саҥа музей тутуллубута диэн боппуруос күөдьүйэн тахсар. Дьон ол үрдүкү салайааччылар толкуйдаан көрүөхтэрэ. Тоҕо диэтэххэ, бу Һунтаар улуус кииниттэн саамай чугас краеведческай музей буолар, историческай краеведческай. Онон кэлбит дьоннор ыалдьыттар аан бастаан Элгээйи көтүтэн сүүрдэн тахсаллар. Тойбохойдооҕор чугас диэн, быһыыта буола үчүгэй диэн. Онон мэлдьи ыалдьыттардаах буолуохпут, омук дьоно кытта сылдьаллар биһиэхэ, элбэх государстволартан сырыттылар, Европа өттүттэн кэлэллэр, так, Азия өттүттэн кэлэллэр, уонна буоллаҕынан урукку хойуоһунай республикалартан кэлэллэр, Россия уобаластарыттан кэлэллэр. Аны ыалдьыттарбыт бу бэйэбит эрэ дьоммут буолбатах, атын сиртэн кэлэллэр, онон тоһуйа уонна кинилэргэ үчүгэй көстүүлээх музейы көрдөрөр сыалтан туох наада, үчүгэй музей дьиэтэ наада ити. Онон ити атын сиргэ олорор, үлэлиир ыччат дьоннорбут. Ити өттүнэн эмиэ толкуйдаан көрөн, баҕар, наадалаах сирдэргэ түгэн көһүннээнэн эмиэ туруорсар буолаарыҥ диэн этээрибин этэр быһыым. Сөп дьонон, эһиэхэ үчүгэй сынньалаҥы баҕарабыт, биһи музейбытын көрөөрүҥ уонна бэйэҕит дьоҥҥутун-сэргэҕитин кытта билсээриҥ. Бука барыгытыгар махтал буоллун.